The Berean 17 Ministry in an rak zoh ṭheutu pawl, Bawi Khrih hmin in kan podcast in kan lo hmuak. Tuiṭum khalah tlen ciami pa le midang thawn in pehtlaih ding timi kan run rel peh hri ding. Tuiṭum hi himi section a neta biknak si ding i, hmaikar lamah cun a hnaṭuannak thawn pehtlaih i a um dan ding kha rel ding kan si ding i, tuiṭum a neta biknak i midang thawn ziangti si a pehtlaih ding timi kan rel dingmi sungah rualpi thawn si ding i, cu ṭheh hnuah zumlotu pawl thawn timi thuhnih hmang in kan run rel tlang ding i, a hmaisa bik ah ziangtin si tlen ciami pan rualpi a nei ding, ziang vek rualpi si a nei ding ti vek thutom pehpar awk in run zoh tlang kan nei ding i tio, himi sung ihsin Sia Solomon nangmah nih ṭha le rem na ti dan in run hlawm ning la sawm. Si, keimah ka run thok ding i, himi thu hi ka siar ah hin thazaang ka ngah zet, ziangah ti le ka bulpak nun ah hin rualpi ṭha ti vun ti ding in hin vun siar ding sehla, a ruang ruang ah cun a um ding i, ka nei lem lo, ngaite ti le. Nauhak lai ihsin ka upa thawn khin thlawh zetin tlangleng kan si. Kan upat tiang bawhlung kan si, nupi neih tiang khi rualpi veng um kan si, midang ka kom lem lo. I cuti ti ruangah kommi ka nei lo cu si lo nain, midang ka rak kom dan le hinah hin cangantu in ca a ngan tik i, zumtu rinum rak feh hmaisatu pawl i rualpi an kaih awk dan, ti an ngaihsak awk dan, caan an pek awk dan, pakhat le pakhat thazaang an pek awk i an sawmso awk dan tete pawl ka vun siar tikah hin, aya, hiti vek thu hi simawknak hi ka rak thei dah ual lo ka ti rori. I a simtu an um lo ruangah cu si kher lo men thei nain ka rak thei dah lo rori ko, zep lo te ti le maw. Cunah hin thil ti cu a tlai um lo nan tu i si khal in, hinai kan hmuhmi kan rel khawm ding i, te hiang vek an ngan timi tla kan rel khawm ding i, keimah bulpak dinhmun cun za ti si ka porh tuk ah cang ding i, tam zet rori hi ka zir lel lel si. Cu ruangah kan rel khawm ding hi cak um zet i, cule keimah bulpak nunnak i si in, ziang ruangah rualpi ṭha ngaingai ti vun ti nguai ngo ding hi tam tuk ka rak nei lo timi pawl tla khi thu tampi in ruatter cumi si sin kan tlaksamnak zawn seh ti kan nei cio ding ka zum i, cule kan ti ṭhatmi tete pawl tla siseh, hlawm awk tonnak kan nei khawm lala ke cu kanmah khal e. Himi sung i sin pahnih te a run relmi sung ka thinlung tham zet i, himi sung teng cia sa mi cabu ngantu khan cabu dang ah khan khai ai detail a nganmi sung i sin Bible i rualpi zuk ka ti pe cu, image ka ti pe cu, a langter dan ka ti pe cu, cumi a phun hnih a run ngan i, cumi a pakhatnak ah cun ziangtin ti le cu, knitting of the soul an ti, Jonathan le David kha hmuh awk i hiti an phalem an thinlung kha ṭhit tlangmi vek rori an duhdawt aw timi thawn a langter a ti. Pahnihnak i a langter dan cu ziangtin si a langter ti le cu hmaton in tina, face to face ti tahṭhimnak ah Moses le Pathian tla rualpi bang hmaton an biak awk timi kha a run langter. Cumi cuvek dinhmun thuk zet i rualpi kan nei a hlawknak ti a run nganmi ah khan kha pakhat le pakhat kan sawmdawl aw timi himi thu thawn pehpar awk in, keimah nunnak ihsin tahṭhimnak ka run sim ve ding i, bawlung sinak thawn paih ve lek paih ve mi ka si, khati zong cun rualpi tla ka ngah ve zet ko nain Pathian thu lam zong ka paihmi zong a khan khi vun kom ning ngai ka nei ciamco lo tikah khan ka duhnak um ko nain hi lam khal thil dang khal in dir phah cingcing cu. Cumi si tikah khan kha 2023 ah khin hi Louisville ah ka hong ṭhawn i tu Sia Solomon le Sia Thang Thang tu kan von kom awk tikah khan khi tu zo la kan rualpinak hi kum hnih thum lo ah um lem lo nain khi thuk zet in kan kom awk thei ziang ruang ti le Pathian thu ah kan hmuh, kan leitlun kan thlir dan a bang awk i kan man mual thupi termi a bang awk tikah khan kha cu ṭheh hnu ah ziang dang ai cun Bible tlawng ka kai hlan khal in siseh Pathian thu tampi amah in rak komnak, ka komnak pawl sin tampi ka rak ngai, ka rak zir cia i thu umnak si an cabu an rak siarmi tampi pawl thawn in kha in rak bawm tuk cia. Cumi pawl ka hmuh khin, aya, rualpi mah thinlung tongmi hi a rak thupi cia. Cule khawn caan pek aw rak ṭul zia kha tampi a run langter i, mi cabu sung ka nunnak ka hlawknak tu kha Sia Solomon a run rel, ka run rel ve ding i, caan tampi kan pek hai, annih hi nufa nei hai pawl an si tikah khan kha kan i ka hong ṭhawn ah cun ka rak man ve hna lo, ka rak man lo ka pei cu kar tin ka va len khal a siseh, sang ka rak on i cuti caan tampi in rak peknak thawn in khi ti rori dawm ṭha tuk par i tlakmi vek ka ti pei cu ti ut au in khi Pathian thu ah khal a si in ṭhanpi hi cumi khi rualpi ṭha i sunlawinak i ca siar men lawng san ka nunnak rang ka teppi. Cule khawn hitawk ah tahṭhimnak pakhat i a simi ṭongfang ka duh zetmi pakhat cu ziangmi si ti a rel ti le cu rualpi ṭha ngaingai timi cu Mirang ka run siar tang cu le Lai run let leng ti a, keimah ai Mirang thei tla nak um in cu Lai run let le fuh tuk lai tla um thei. Our best friend are those who accompany most make us afraid to sin. Rualpi ṭha ngaingai ti vek timi cu kan kom awk caan i sual ding i in ṭihtertu pawl kha an si ti. A thupi zet. Voi tampi cun rualpi kan pawlnak sawn in kan duhlam in tuahter te tampi rel le um cu ti ve ka rak komnak thawn in siseh, kan voi kan tuah le ve kan rak tuah tlang ti. Cutikah Pathian mi pawl thawn in kan om kom awk tikah tahṭhimnak ah sualnak vek ah maw kan rak struggle, kan rak talbuainak um tikah le siseh, Pathian thu kan van rel tlang i Pathian rak duhnak an devotion caan maw, Pathian thu an hmuhmi mi van hlawm caan ah ayo ti rori mah le mah khan kha mi a tung ding sal. Cutak khan kha himi a ron nganmi vek cia cia cu vek rualpi ṭha ngai Pathian duhmi kan neih si le cu sual ning khat in ṭihter. Tahṭhimnak kanmah tein kan rak nun dawngdah ruangah kan rak thlauthla ruangah tla khan kan nun rak cor tla um thei. Cu si lo le thinlung lam harsatnak kan rak nei ruangah phunphun ruangah ka thupe cu Pathian thawn rak hlattertu tla um thei nain cu ve kan von kom awk caan ah khan kha Pathian thu i an rak zumnak le an rak ṭihzahnak an nitinnak in kha kan von kom awk i thu kan von hlawm awk khan siseh, tampi mi a tung ding sal timi te keimah benefit ka ngahmi khan ka ron hlawm ta siseh la. Tio midang khal siseh, mi sung nan siar mi siseh, cu ṭheh hnuah nan pupa nan nun ton te mi khal siseh, tian ron hlawm pe ning la sawm. Ka run, nan relmi ka run pe ve ding i cunah hmaisa hitawk i a cangan mi te khi ka thinlung um zetmi cu hi rualpi sia Salom in run ti vekin rualpi neih lo hi thil ol zet a rak si lawng si loin himi tuizan i kan relmi subject hi buaipit lomi a rak si. Cangantu khalin an ngan tuk lo ti rori khi si. I cun pulpit khal in ka thei kherkher lo a ti nain theih ding kha a um lo tluk kha si. Rualpi thupi zia mi khi ti. Malte vei kha vei hnia kom ding, kom lo ding ti vek fangte hrawng khi si. Kom ti fangte lawng si. Rualpi cu kom timi tlun deuh khi si. I cunah khin thil vang tuk, thil mal tuk mi a si i asinain church history hi tawk ah hin in paltlangpi i tio AD 300 le ti hrawng i si in cun AD 1000 le i milai, cui hnu ah AD 1500 i ummi John Calvin pawl, cui hnu ah AD 1783 hrawng i thu le hla pawl kha, ti khami pawl kha in run tikah khan aw Christian ṭha zet pawl khin rualpi an hmar ngai, rualpi an ṭul zia an thei, cu lawng si loin rualpi ṭha an neih ruang an hlawknak khi in run ngansak si a khaikhawm zongin himi cabu kha. Cunah cun hinah hi rualpi thawi pehpar awkin amah John Calvin khin ziangtin a run ti ti le cu a ṭha lo zawng deuh in negative zawng in ziangtin a ti ti le cu nothing is more dangerous than associating with the ungodly a ti. Pathian mi lo thawi kom awk, pawl awk, rualpi si awk ai i ṭihnung hi a um lo a ti si. Cucu Korin kuat khat bung 15 cang 30 le cang 3 lam khalah khan kan hmu ti aw. Hi evil association kan ti ti rualpi ṭha lo mi komnak khin mi zia tiang a siatsuah ti kha si. Cun khat lamah cun i rualpi hin hitin an ti i a ngantu kha theih si lo i friendship doubles our joy and divides our grief ti si. Cucu rualpi awknak khin kan lungawinak khi a let in a ti tam ṭheu i cun kan riahsiatnak khi in a hrek in in ti zangkhai ti ai si, kan sawng aw taktak a si. Tio kan lungawinak kha kanmah lawng si bang sehla cu pakhat lawng si ding i cucu rualpi thaw cun pahnih a cang ding ti ai, pakhat rualpi pahnih men hman in kha. Cuvekin kan riahsiatnak kha panga lai si ding a si nain rualpi kan nei a si ahcun khai panga kha pahnih fangah a cang thei tluk a si. Cule mitu sia Richard i run timi thawi pehpar awkin Thomas Fuller timi in hitin a rak ti. A nganmi ka duh tuk, an rak feh tlang zet. It is best to be with those in time, a ti. We hope to be with in eternity, a ti. Cucu ziang si ti le cu tui tikcu kan timi, kan neihmi te ah khin zo pawl thawi um a ṭha bik ti le cu kumkhua i kan um tlang ding i kan beiseimi pawl thawn ti si. Kumkhua i kan um tlang kan beiseimi cu zumtu lawng si ding, zumtu hrangah cun. Cun zumtu pawl thawi pawl awk kha, zumtu pawl kha rualpi i neih kha a ṭha tuk lawmmam a si ti kha in simmi a si ti. Cu rualpi neih a thupit zia le a ṭhathnem zia lawng khan run siseh. Ziangtin rualpi kan vun nei ding ti lam kha cu neta tla khan kan run nei ding i a si. Himi thawi pehpar in malte ka run i bet ve ding i ka vung kir ding i cabu sungah cun a ngan cia lo nain hrekkhat hrangah Bible sungah rualpi hi a poimawhnak biblical a si lo le theological foundation ziang a si tiah i sut duhtu tla kan um thei. Cumi thawi pehpar aw in i tampi um ding nain pahnih khat te run rel ka duh i, tui rualpi sinak kan timi hi sungkua, cule kawhhran kan timi pawl thaw khal khin nai aw te thluh khi an si i ṭhen ciamco theih an si lonak zawn a um, an bang aw lo nain cumi ah i Pathian amah hrimhrim hi Pathian pakhat a si, cumi Pathian pakhat ah mi pathum an um ti kan rel rero zo i, cumi cun Pathian kan biakmi hi relational being a sinak, midang thawi pehtlaih aw i a sinak khi Pathian i sinak hrimhrim ah khin a lang zo i, cumi ah cun kannih milai in sersiam tikah Pathian amai hmuihmel bangpin in sersiam i, cui amai hmuihmel kan bangnak cu tampi a um nain cumi lak i a telmi cu i kanmah te lawng um ding si loin amah Pathian thawn pehtlaih aw dingin le midang thawn pehtlaih awknak nei ding i sersiammi hrimhrim i kan sinak khi i a poimawh zet i tui rualpi sinak thawi pehpar aw in kan theih feng ding. Cule Bible kan zoh tikah khin Bible sung lala khalah khin Thuthlung Hlun semtirnak ihsin dan peksalnak sung i kan hmuh tam bik cu Moses a si, cule Abraham an si ding i, cutawkah cun Pathian in Moses cu i hmaiton in a bia, rualpi vekin ti kha kan hmu ding. Abraham khal Pathian in ka rualpi ti a ko ti kha kan hmu ding i, cule Thuthlung Thar kan run siar tik khalah sehla i amah Jesuh Khrih i kan hrang i a pek awknak thu thawi pehpar aw in duhdawtnak sang sawn cu thil dang a si lo, mi pakhat in a rualpi hrang i a pek awknak kha a si. Cucu duhdawtnak sang bik si a ti. Cutawkah cun a run peh hrihmi cu ziang a ti ti le, Jesuh Khrih in hmun dang ah cun kannih zumtu pawl hi a sal kan si, Pathian i sal kan si tiin kawhnak a um nain, nannih cu sal tiah a lo ko nawn le rualpi tiah a lo ko ti tla kha Bible sungah kan hmu ding. Cuvek tete pawl i tute hmaisa khalah an rel zo i David le Jonathan karlak i pehtlaih awknak pawl i Bible sungah khin kan hmuhmi a tam zet. Thuthlung Thar kan siar tik khalah tui Pathian mi pawl i dungthluntu pawl, dungthluntu ka ti cu apostle 12 pawl tek khal khi rawngbawlnak i Jesuh Khrih a thlah tikah khin pahnih pahnih in a thlah i, cumi ah cun friendship kher tla cu i a tim a si lo ding nain khi Bible kan vun siar tikah khin tui rualpi sinak khi i a poimawhnak khi tam zet kan hmu ka ti duhnak maw? I tui Paul le pawl, cui sin Peter, Barnabas le pawl mission khual an tlawnnak khalah an sehla anmah te vak i tlawng khi i an si lo, rualpi thawi feh an si ti kha. Cucu kau zetin i Bible sung i kan hmuhmi khi malte ka run rel hmaisa duh i, tui mi ka vun siar khin kei tla i tam zet thazaang ka ngah i hmaisa i kan relmi sung khalah tel i, cumi ah cun hitawkah hin tum zet a relmi pakhat ka thinlung in tham zettu ciang si ti le, rualpi kan sinak i a laimuril a hrampi cu amah Pathian a si ding i, cule cuih kan rualpi sinak in ṭhangsotertu khal i amah Pathian a si ding a poimawh thu khi kawhhran i thuanthu i ruallepi an rak tuah awk dan le cuih sin an rualpi tawknak sung ta hitawk sung i quotation a lakmi sung i ummi khi ka thinlung ah a tum zet. Midang thaw khal cun kan kom aw ding nain, asinain tui rualpi ṭha kan timi cu thil dang khan kan rualpi ṭhatnak in tuahtu si lo, amah Pathian le Pathian thu lam a si ding thu hitawk i a relmi te khi i ṭha ka ti zet i, cule tui Thufim sung khalah khin kan hmu ding i, Phung 27 cang 6nak ah ka run siar ding i, rualpi i hriamhma baihnak cu rintlak a si, asinain ral i hnamnak cu bumnak a si, a ti. Himi khal hi tui kan casiarmi sungah hin i a hleice in rualpi mi pahnih i ca an kuat ton awk i, cule an sungmuril taktak khi confession, phuanlawknak, sungmuril taktak i khi pehtlaih awknak an neihnak thu a nganmi te le tui Thufim bung 27 hi an mil aw tuk lawmam ka ti. I cunah cun ziang si ti le midang hnen i sim ngam lomi tiang khal kha kan tlin lonak, kan palhnak kha rualpi ṭha hnenah cun kan sim aw i, cutin rualpi ṭha in i rem ṭulmi rem in, thazaang pek ṭulmi i thazaang pe in, cumi kha i kan pitlin i kan ṭhansohnak ding hrang a poimawh zet. Cucu kha Thufim sung khalah a run nganmi si, ral ih lom le porh le hnam hnakin rualpi ṭha ih hriamhma baih cu rintlak a si sawn a timi khi tu ih mi kan cathu siarmi sung khalah aa tarlang kin ka thei, cumi te tla ih thazaang ka ngah zet thu ka run rel ih a dang pat ka run bet leh lawlaw ding ih tu ih khi kan tlawng ih kan siaci kan tlawng ka ti, keimah cu ka ṭheh zei tu tla cu tlawng dangah tlawng ka kai sal ding ih nain ka ṭong tinten kan tlawng ka ti ringring ih kan tlawng ka ti tikah Southern Seminary kan president khi a briefing ka ngai ṭheu ih tam zet ih a rel telmi pakhat cu ziang a si ti le zumtu ṭha hrangah cun rualpi ṭha khi kan hawl ih kan neih a ṭul. Cucu khi Pathian thu ih kan pitlinnak lawng si lo, sual lak ihsi ih in humhimtu ding khalah khin rualpi ṭha ih kan ṭul ti khi a rel tam zet. Cucu khi ih a hleice in Bible tlawng kai pawl le Pathian thuzir pawl tla cu khavek rualpi kha nan sersuah ṭul, nan hawl hmuh ṭul ti khi thazaang a pe zet ih cucu tla khi ih pakhatte ka run rel lang duh. Cule tu ih Carl R. Trueman an ti, tuihsan ih a hleice in ih buainak tete mino lak ah siseh, ih zapi huap ih kan neihmi pawl gender thu tek pawl khalah sisehla, ih mithiam zet pakhat in a lecture ka ngaimi ih ziangtin si a cabu sungah cun cuvek buainak pawl solution ti khi tampi a rel lo ih nain a lecture ah khin malte ih kau den a run relmi lakah telmi cu rualpi ṭha Pathian thu vei kan sersuah khi a poimawh, mipa le mipa lakah, nu le nau nau lakah. Tuihsan ah cun mipa le mipa kha rualpi ṭha deuh vek ih vun um si bang ta sel cu an ngai aw tiak zawng linglet khal ih kan culture ih tuah olte. Cule khami ṭih ruang khalah khin rualpi ṭha sersuaknak khi hrial a olte tiak pawl tete khi a simi cumi ah Bible parah ṭhum aw in Bible vekin rualpi ṭha kan sersuah awk hi tuihsan ih a fehpimi culture ṭha lo, nunphung ṭha lo pawl kan do neh theinak ding hrangih poimawh thupi zet pakhat a si tiah amah Pathian mi cule ih Pathian thuthiam zet tla a si, tuihsan thu zir zetmi tla khin rualpi poimawhnak thu thawi pehpar aw in ih a relmi te khi ih a thupitnak ka run tarlang pha ka run rel cem duh si cu. Cumi tuan Bible na siarmi thawn pehpar mi ti man lo bet, man lo sut sehla ma rel tlang sehla ka ti pei cu. Rualpi ṭha kan ti ruangah, ziang hmuahhmuah kha kan lung detail tiangin kha kan lungkim tlang awk thluh tinak si cuang lo ih, tahṭhimnak ka Pathian mi lak sung khal ih siseh, sia sawm kan thei sawn nangmah tiang run let awla tio. Tahṭhimnak tu kanmah ih mi cangan tu ih mi cabu dang a nganmi sungah cun kha hlanlai ih Pathian mi pahnih an hmuh dan bawk lonak tahṭhimnak pakhat tu si le cu a hmin cu ka run sal lo men ing maw? A thu zong kan theihthiam tak ah, member ah khan kha close membership le open membership cu ṭhen hnuah Bawipa zanriah ei khalah siseh, close le open, close timi cu member sung pawl Bawipa zanriah ei thei timi si, open ti cu zumtu si tak cun ei thei timi kha hmuh dan bawk lo ka pei. Tio cu vek an um, tahṭhimnak a run hmang ih an bawk lonak thu. Cu vek kan nih san ah khal kha, langhngan zet ih langmi pakhat cu John MacArthur le R.C. Sproul relationship si ding ih himi sung ih si, Sia Salam tlang ka ti pei, citen run hlawm thei pei, na ngai na rak hmuh mi na rak ngainak sung si, iang ka ti pei, rualpi ah khan khi tu kanmah hmalak hma every detail cu kan mawk thluh lo dan ding nain, ziang vek cin tiang ah si, ti vek te, nangmah ih hmuh le ṭhan ti dan te. Si ko ih, se tampi cu ka thei ve cuang lo ih, ih hinah cangan tu ih ngan viak ih kan hmuhmi viak rualpi kha a thawknak ka rel vekin ah, kei tla cu ka rak nei lo tluk si. Ziangahtile a ni timi cu, anmai ṭongfangnak a hmanmi viak vun zoh seh, spiritual friendship ti a rel si ti. Tuan a khalah sia zong a run malte run dai ih, kommi timi le hinah cangan tu ih a nganmi viak, friendship a nganmi viak hi cu a bang aw cia lo ka ti. Ziangte kommi cu kan rak nei tuk ko ve. Khi mi theih, hmin zong khal in zaang peng pau ko ih nei lawkmi khal cu kan um ko na. Hinah ih nganmi spiritual friendship lo le khon hinah hin quote te a run ngan ih, "Soul joined together with heavenly cement are eternally united," ti si cu. Cangan tu ih ngan duhsanmi cu rualpi ti tikah khan ah, Pathian thu sung rualpi taktak kan sinak in khi kumkhua in kai hngettu bik timi khi a focus ih, cumi lam khoi rualpi khi a rel tikah mitui ser sar an timi kanmai san, kanmai san a vun ti sa kan pu le zakzak san kan ti pei cu maw? A sa malte cu kan vun khelh man ko. Kan vun khelh man ko ih, cumi ah hin tui, USA, a bikin USA sung evangelical le Reformed doctrine pommi tangwang sungah ti. Cumi sungah hin R.C. Sproul hi Presbyterian a si ih, John MacArthur hi Baptist a si ih, cumi ah, a tlangpi thun Presbyterian Baptist cu kan theih hngan pa bik cu tihnimnak pawl ah khin kan bang aw lo cu ti. Cule kawhhran kaihhruai dan tete a bang aw lonak kan nei ih, a A san cumi khan a kham lem lo annih kha. A kham lem lo i R.C. Sproul te nan ministry conference neih khalah voi hnih khat ah tla cun amah lawng hi khi thusimtu ah khin amah lawng hi Presbyterian tla a si. A dang pahnih pathum thuṭhimnak ah khi Alistair Begg ti pawl tla Baptist an si cu. Cule Al Mohler ti pawl ti kan president pawl ti aw. Sim duhsan cu denomination thleidang lam mi te khan a ṭhenṭhek lem lo annih kha. Nai zetin Shepherd Conference tiin John MacArthur te neih khalah keynote speaker i sawmmi R.C. Sproul ti viak, Sinclair Ferguson ti viak, Presbyterian pawl lala kha khuimaw zat sawmmi a nei thotho. I cuti viak tete danglam awknak a neihmi kha i a poimi si lo, khami kha kan rel duhmi si lo. A serchak le ti duhmi si lo ding tio. Rualpi kan ti te kha viak bang pahnih khat te tiang tiang zaten kan bang aw thlep thlep thluh ding ti kha si sawn lo in a Pathian thu a thupi mi pawl ah khan kan bang awk i kan thawt tlangmi le kan ser tlangmi bang awk dingmi kha tlangpi thui rel duhmi a si in ka thei i keimah khalin cumi khi kan tumtah dingmi a si in ka ruat tete. Kanmah karlak pali lak khalah siseh, kan van titi tlang caan ah khin khi, ai, cu titi kan elok ṭung tau caan khi a tam so kho tio. Asinain khami pawl kha kan tat hriam aw sawn i Pathian thu thuk deuh ah in lutter sawntu, in pitlingter sawntu, ruahdan in thiamter sawntu ah khan keimah hrangah cun voi tampi a si. Tio, nannih rak si ve ding khal cu ka beisei i. Cumi sawn kha, khati viak rualpi sawn kha keimah bulpak ah tla cun ka rak neih dah lo mi si ka ti mi si. Midang kan kom tikah Laimi dinhmun ah a bawhlung thu Premier League ti viak pawl ti aw, ci viak na relpi thei le. Cumi a si le thu dangdang tui tu bekte a liamcia kum 5 hrawng tla cun Lairam nei ngai hi thun theih lawng le ti viak pawl i ṭongpi thei dingmi khi an tam. Asinan Pathian thu vun relpi sehla, sia a hrekkhat cu hmun caan lo tuk khal i Pathian thu i ti tleutleu khal cu an rak um men thei. Asinan Pathian thu malte relpi si le na Pathian mi ter tuk ti capoh thu ngai i zanawk paih sawn hi kan tam ṭheu in ka rak hmu. Asinain khami kha kan thleng vivo le kan tansan thiam i Pathian thu lam khalah thaw tlang vivo theitu hi tam vivo sehla timi hi keimah bulpak khal i ka saduhthah a si i, kum reipi Pathian thu le hla i rak relpi ding le reipi tiah kum khuimaw can ka ti sawn kei cu tio. Pathian thu le hla i rak relpi ding, thazaang pe aw tontu ding, challenge aw tontu ding hi ka rak hal zetmi pakhat a rak si ve. Cumi cu tuiṭum khalah siseh, rualpi kan ti tikah tisa lam i thawt tlang men lawng khal si loin, thlarau lam i duh lut awknak Augustine tla cun a rak ti i, rualpi kan duh kan timi hi kumkhua hrang i kumkhua nunnak ṭawm aw tlang ding i rualpi a si lo hmanah, cumi hrang tumtahnak thawngin midang kan duhdawt i kan hruai dingmi tumtahnak thawn rualpi nei ding kan si. A ti zawn a ti nghe nghe tio. Cumi rualpi taktak kha kan ṭulmi si ti kha ka tawng sa deuh i khami zat siseh ti. Lungawi. Si hi tawk ah khan kha The Discipline of a Godly Man, Pathian mi i, iang ka ti pen, discipline awk dan ka ti mai pei cu, cumi cabu ngantu pa nih hi tawk a tin cun a than thunun awk dan. Iang ti ne. Thunun awknak. Thunun awknak. Oh, thunun awk dan ka ti pei cu tio. Cumi a ngahmi Jonathan le David karlak i an bang awkmi ka ti pei. Cumi ah cun Pathian pakhat an bia tlang i an fen tumtahmi kha a bang awk i an hiarhalmi kha a bang aw timi ah khan kha si. Cumi a lang a fiangnak ding bia cu tu kannih pali tla kha si ko. Kan man tuk ruang si sawn loin kan mipi pawl Pathian thu thei hai seh ti man lo zat cing khal siseh, kan duhmi, kan tumtahmi kha bang awknak ruang himi The Berean 17 Ministry tla ra suak tlang si. Kanmah le mah tla introduce nak detail kan tuah ciamco tu zan ah himi thawn a pehtlaih tu rak khan ka run rel ta ding porh awknak si sawn loin, tahṭhimnak ah tu Sia Zom khal si le pastor ṭuan si, hna ṭuan phah si, innsang ah fale pahnih nei si. Cu ṭheh hnuah Sia Thang Thang khal si, tu pek tlawng ṭheh, tu peh sal lala ding si, fa pathum si, kawhhran kil si, mino pawl kha hruai si, tu Sia Salom khal si la, a tlawng kai PhD tla peh rau lai ding tla si, cu ṭheh hnuah hmun tiah Pathian thu zir feh si, innsang fale pahnih kil khawi khal si. Kan zaten khin khi man tuk ruang si sawn loin, kan mipi pawl siaherhnak ruang ti rualpi um khawm sung ihsin, himi Berean 17 Ministry ra suak tlang mi si. Cuvek ṭhiamṭhiam kawhhran kha siseh, Pathian thuduh tlang, tumtah pakhat nan neih tlang si le, tahṭhimnak nupi nu na si le cu, oh, kan women ministry ah ziangtin si kan nupi pawl Pathian thu ah kan hruai suak ding ti vekin sunmang khi ra suak vivo cih hngalmi rualpi thawn um khawm si le, cu thazaang khal um phurnak khal um. Mipa khal si thotho le ziangtin si kan papi pawl innsang kaihhruai dan ah ziangtin si ṭha sin an kaihhruai thei dan ding timi midang lainatnak kha ra suak si, tuah duhmi kha ra suak ding. Cu ṭheh hnuah mah pakhat lawng a si nawn lo tikah khan kha pehzom khal si tuah vivo thei. Cu ah khan kha himi tu tuan kan run rel mi bantukin mi kan tuah man tuk rel ruangah tla si nawn man lo zet cing khal si kar tin mi content run suah tla hi caan awl a si lo nain kan zate pali kan ṭuan tlang khawmnak a si te khan kha rualpi sung sin ra suak mi si. Cu ruangah khan kha himi principle thawn pehpar awkin kawhhran sung khal a siseh, thil dang zong khal a siseh, hla sing tam sin kan ṭuan tlang thei si timi te ka run bet ta duh i. Pakhat te ka run bet pei. Oh, himi thawn pehpar awkin, oh, ti na run bet, khami tla siseh na run bet thei le cu ziangtin si rualpi ṭha kan tuah dan ti vek te tla idea kan neih pang si le tio. Siseh. An run ti vek khan mitui sia Salome run relmi khala hitin rak ti Mirang cun Christian may not see eye to eye ti, but they can work arm in arm an ti. Cucu an hmuhmi a zate na bang aw thluh lo ding, an hmuh dan bang aw thluh lo nain ti arm to arm, ti arm in arm, hitin kut kai aw in an feh tlang thei thotho timi kha a si i, ziangahtile ti vekin kan bang awknak kha rak tam sawn ringring. I hleice Jesuh Khrih a pum khat kan si, Jesuh Khrih ram hrang a sunlawinak hrang kan ruah a si ahcun Kawlram ah Sayamah Zingte kan timi khi a um i, example midang ka pe ṭheu amah tla cu. Anih khi mi bawm ding khi thei zet. Mi ṭul mi sam khi thei. A tirh khal a siang. Hrekkhat kha an tirh a siang ko nain amah tlukin mi bawm ding an thei lo. Asinain amah an kom tikah cun cuvek cuvek tla a ṭul ti a rel ruangah, an kom i ruangah mi tirh siang cia an sinak kha an hmang thei kha kha si. Rualpi thupit zia, Pathian ram hrangah mit nu ti vekin, cuah khan kan rak ṭul aw tuk. Tirh siang cia kan si nain a hmannak ding mi ṭul mi sam thei kiang kan um le kan pe thei. Ti vek tete Pathian rawngbawlnak ah khin i kanmah pali khal kha cu thotho kan aa ne chiat a um ciar, kan aa ta chiat tio, kan cahnak zawn khi a bang aw lo i kan cah lonak zawn a bang aw lo. I cunah khan i Pathian in i pakhat le pakhat kan tat hriam awk lawng si lovin ti midang hrangah khan kan cahnak ciar te kha hleice in kan sungbung thei i. Hinah rualpi tuah dan i thupi zet i ummi ciang si ti le cu rualpi ṭha kan tuah theinak dingah cun kanmah kha rualpi ṭha dingin kan timlam ṭul. Lo le rualpi ṭha kan neih theinak dingah kanmah kha rualpi ṭha kan si tum a ṭul timi tla kha thupi zet. I cun ziangtin ti le cu a khi pakhat hrihmi cu ziang si ti le cu Mirang cun flourish an ti. Rualpi ṭhat sinak mitui timi dawm vekin tio a cawm dawl awknak bik ah cun telmi cu ngaidam awknak khi si. Ti ngaidam awknak khi rualpi ṭha kan sinak a hngeh khawh theinak ding dawm ṭha zet a si timi te kha i khami zat te kha kei ka run duh tawk hrih ding i. Tui kan relmi pawl hi tawk cabu sung i khaikhawm zettu pakhat hmaisa khan ka siar lai, ka ṭong sau deuh thawn. Amah khan a run lakmi te si. Mirang ka run siar hmaisa ding i, genuine friendship must begin in Christ, continue in Christ, and be perfected in Christ, a ti. Zumlotu khal cu rualpi menmen ahcun i lenglam ah tampi kan nei ding nain, asinain i sungmun taktak i thuk zet i kan pehtlaih dingmi le thuk zet i kan pawlkom dingmi cu kan friendship, kan rualpi awknak kha Jesuh Khrih a thawk ding i, amah Jesuh Khrih sungah a sunzom ding i, cutin amah Jesuh Khrih lala ah famkimter a si ding tiah a run ngan i, i cumi ahcun i a hleice in in rak thlirtu pawl lakah kan rualpi lakah zumlotu khal kan rualpi ṭha zet an um ding. Hrekkhat cumi pawl tete kha kan tansan ding ti zong si lovin, kanmah mi piangthar zumtu kan si ahcun cuih kan rualpi ṭha zet pawl kha ne deuh kan topic ah tla rung um leh ding i, tawite pakhat te ka run rel duh cu Pathian thu lamah i Khrih ah hruai ding khan mawhphurhnak tum zet kan nei. Asinain ziang tui kan rualpi ṭha a si khalah tui Bible sung i genuine friendship a timi le cule hitawk cabu sung i genuine friendship a timi kha cu Kan rualpi zum lo tu kan si ahcun a cang thiam lo, cumi dinhmun kan thleng ban lo tinak si cu ti. Cunah cun cumi te khi thungaithlak te ruat dingah thazaang ka lo pe duh. Cule rualpi sinak an bang awk thluh a ṭul lo tiah dik tui kannih tla hi si. Theology zong khalah vun rel sehla kan bawknak cu a tam tuk lawmam nain, sinain detail ah cun kan bawknak tam zet tui Reformed theology, Calvinism tiang maw, dispensationalism vun ti sehla hi kan bawk awknak a um rualrual kan bawk lonak a tam hnuai ni kanmah zat khalah. Cuvek pawl tete tla khi thil ṭha zet pakhat cu Pathian thu sung in ṭhangtertu an si cu ti. Midang i in sim ngam lo dingmi hi kan rak mumal lo deuhnak, kan rak extreme deuhnak tla kha rualpi cun kan sim aw ngahmi, kanmah ta i kan el awk caan um ṭheu. Cucu khi tui rualpi ṭha sinak ah cun khi hmailam khalah sehla kan sim awk ngam vivo ding khalah poimawh zet ka ti, tui Proverbs sung ka siar vekin ral i in porh le in khisnak in rualpi ṭha i si, khi pin zet i hriamhma in baih kha a ṭha sawn tiah ti vekin cucu kha a tumtahmi si. Khrih in a thawk i Khrih sungah cucu Khrih sung i kan ṭhannak ding lamzin a si. Cuvek tete ah zo hin Khrih sungah i ṭhang lianter ding i zumtu pitling sinah i tuah ding, zo vek ka rualpi in ti kan ruah tikah cun tampi khi in bawm ka zum. Cumi cun hitawk tla in pakhat te run nganmi cu rualpi ṭha timi cu convenience hrangah si lo, commitment a si ti vek deuh kha a ṭongfang cu ciah si lo nain ti convenience i nuam kan ti men ringawt ding si loin khi commitment kan nei kha ti i kan umnak ding hrang si ti vek deuh nawn kha a lakkar ah um in ka thei. Cunah cumi te khi kan hawl tlang pei kei tla hi cucu khi a thupi zet ka ti, a hleice in tui rualpi i pathum i Pathian i hitawk i in pekmi tla i ka lungawi zet maw i anmah khal an um i Pathian hnenah lungawi thu ka sim. An hrang khalah zarhtin, zarhtin si ko deuh thaw in i zarhtin lo ka cam lo caan tla um phah men thei, zarhtin rori cu ka ti ngam lo nain zarh khat ah vei khat tal hi cu a tam sawn in rualpi hrangah thla ka camsak te, hleice in annih pathum hi thlacam ah ka hngilh lo, rualpi hrang thla ka cam te khalah midang khal ka mang ko nain cuvek tete khi nannih khal in rak ngai poimawh ti kha thazaang ka lo pe duh si cu. Himi chapter pa neta kan feh hlan te ah khan kha pakhat te ka run himi sung Ken Hughes nganmi Pathian mi pawl i thunun awk dan timi sung i rualpi tuah dan tawite a simi pawl kha ka run rel dawk. Cumi ṭhek khan Sia Thang Thang khan zum lo, thlen ciami pan zum lo tu pawl hnen Pathian thu a hlawm dan kha tiah an run hlawm hlei ding. Cumi hlan tiah kha tawk ah duak tete tiah rangping ka run sim dawk ding. Cumi ah pakhatnak ka relmi cu friendliness a ti tiah biak ol ding si kha thupi zet. Himi hi ka aa nei zet in ka thei i a bikin kei ka theih dah lomi minung hnen si le cu ti va ti hmai ding tlo an khal a simi na biak tung ka le van hnih siam si ka ti kha, kha rak thupi zet rualpi neihnak ding hna cun ti kha ve thla ṭul ti kha run rel i cule khan pahnihnak ah khan kha affirmation a timi va cohlannak, tongpa cohlan si loin kha Utah zetin ka ti pei cu tio, tahṭhimnak ah an sinak vek te maw, an sinak vek te tiah tahṭhimnak ah an hnipuan hruh tek tlan va mawi ve tiah vel hlei tuk tel lomi ka ti pei cu maw, affirm dik zet ten khami te kha run relmi si cu ṭheh hnu ah mi va ngaisak va thupi tuk. Minung hi mah le mah thurel pai awk tla kan si tikah kha mi an thusimmi na va ngaisaknak in rualpi tla kha tuah awl zet timi tawk a run ngami tiah listen midang thu va ngaisaknak timi te pawl kha a um i cumi khat zat kha si sehla tio. Asile Sia Thang Thang in run tlen ciami pa in ziangtin si a zum lotu pawl hnenah thuthang ṭha hlawm ding, witness te ti ṭha si ding timi a run ngami sung sin run hlawm ta pei maw tia. Himi hi kan kawhhran khalah hin kawhhran harhdammi, a nungmi, i a thianghlimmi si dingah ziang pawl a poimawh a si lo le cumi hminsinnak ti kha kan zir aw i a paruknak kan thleng i cutawk i kan thupi cu evangelism, Pathian thuthang ṭha zum lotu hnen i phuansuahnak le mission kan timi Pathian thu a thlen tuk lonak hmun i rawngbawlnak kha khi a poimawh thu kha kan zoh i cutawk khalah kan kawhhran i tamzet ka relmi himi ah cangantu in Baibal cang hmaisa bik himi thawi pehpar a bunmi te khi uar zet ka relmi pakhat a si. Tirhthlah bung 1 i cang 8nak ka run siar ta ding i himi te kan theihmi cu si ko nain i Baibal kha pakhat te run siar hrimhrim ka duh i Tirhthlah bung 1 cang 8nak sung te hi ka run siar ding. Hitawkah ziang kan hmu ti le Jesuh Khrih in dungthluntu a si lo le apostle tiah i kan kawhmi pawl hnen i a thucah a si. Asinain Thlarau Thianghlim nan parih a rung thlen tikah huham nan ngah ding. Cule Jerusalem ah, Judea peng pumpi ah le Samaria peng pumpi ah le leilung tlun deng tiangin ka thutheitu nan si ding a si, tiah a ti. Mi piangthar zumtu cun zum lotu mi piangthar lo hnenah khan Thuthang Ṭha a sim ding, asilole witness ti cu tetti a si ding, zo hrangah, Khrih hrangah Thuthang Ṭha hrangah tetti a si ding ti kha hitawk cabu ih a nganmi si. Cumi ah mi tampi cun zum lotu hnen ih Khrih hrangah tetti ṭha si, Thuthang Ṭha sim, asilole Pathian thurelpi khi Pathian hnaṭuantu pastor le evangelist ih ṭuanvo vek kan ruat ih anmai hna ah kan bun ṭheu ih a si lo ti tui Tirhthlah bung 1 cang 8 kan siarmi in a fiangter zet. Hi Jesuh Khrih thucah hi apostol pawl hnen thucah cu a si ko nain anmai hrang lawngah a si lo. Ziangahtile nan hnen ih Thlarau Thianghlim a rung thlen tikah ti kan hmu ih cuih Thlarau Thianghlim cu apostol minung 11 le cule Judas aiawh ih an hrilmi par lawngah Thlarau Thianghlim a rung thleng lo. Kan zaten tuihsun ah zumtu hmuahhmuah cun cuih Thlarau Thianghlim kan co ti kha kan zummi si. Cu kan zum lo pang ah cun a buaithlak tuk ding ih, mi piangthar hmuahhmuah cun cuih Thlarau Thianghlim cu kan co ih, cuih Thlarau Thianghlim Pathian ih in pek ding in tiam ih, cuih in peknak san tampi a um ko nain cumi lakah hi Tirhthlah sung ih tu zet a relmi cu witness hrangah Thuthang Ṭha zum lotu hnen ih i simnak ding hrangah si ti kha in ngansak ih, curuangah i zum lotu hnen ih tetti ṭha si Khrih hrangah, Thuthang Ṭha hrangah tetti ṭha si hi pastor le evangelist ti kan timi missionary pawl thlahlawh pek ih Pathian hnaṭuantu maw, asilo khale thlahlawh ciah cu nei lo na ih, i pumpe aw ih Pathian hnaṭuantu ti ih, kan ruahmi pawl lawng ih hna si lo. Mi piangthar hmuahhmuah, redeem, tlenmi hmuahhmuah, rundamnak a comi hmuahhmuah ih kan ṭuanvo a si ti kha a dang tla tampi um nain himi cangte a lakmi te khi kan rel ṭheu, cumin a fiangter zet ka ti. Cunah cun i tahṭhimnak dangdang tla a relmi ummi cu pawl cu rualpi dang run bet sehla ti, kei kha cumi te i kan zate ṭuanvo a sinak, Tirhthlah bung 1 cang 8nak te a run lakmi te, a fiangternak te ka run rel duh. A hnihnak, tawite, himi cabu ciah si lo nain, tui mission thawi pehpar aw in cangantu hi Andy Johnson an ti. Cumi ih a relmi te ka duh zet cu, ziang a si ti le, mission kan timi cu ziang a thawk ti le, joy in the gospel a ti. Thuthang Ṭha ih lungawinak in mission a ṭuannak timi cu a thawk ringring a ti. Cunah midang hnen ih, zum lotu hnen ih Thuthang Ṭha sim duhnak hiarnak timi cu khuitawk a thawk ding ti le, kanmah rori kha Thuthang Ṭha sung ih kan lungawi taktak lawngah amah Khrih sung ih kan lungawinak kha a natsat vingvo tikah midang hnen Thuthang Ṭha ih sim duhnak khal khi kanmah khin a nasa ding ti khi ih a relmi te khi thazaang ka ngah zet ih cunah kan cek awk dingmi cu, ziangah so midang hnen Thuthang Ṭha sim hi zumtu si cin ka harsat, ziangah so ka paih lo, ziangah so suanlam dangdang ka pek. Khrih Thuthang Ṭha ah hin ka lungawinak a fate maw, a tum maw ti khi kan cek awk phah ding khalah a poimawh zet tiah ka ruat. Hitawkah hmual neimi tetti ṭha kan sinak ding ih a ṭulmi pali timi kha Sia Solomon in run hlawm sila. Tio cumi hlan te ah khan kha Sia Thang Thang run relmi thawn pakhat titawk ih thu a run relmi ka duh zetmi cu Tirhthlah bung 4 cang 20 ta lak in, Peter le John in Sanhedrin pawl hmai ih kan hmuhmi le kan theihmi thu sim lo in kan um thei lo timi an relmi ah khan kha tawk a cangantu a run betmi cu Jesuh Khrih ka thei ih ti ih mah hnen lawng ih ret cu thukal lo a si, tiah a ti. Peter le khami kan hmuh le kan theihmi sim lo in kan um thei lo timi thawn pehpar awk in Khristian pakhat in Jesuh Khrih thu ka thei ih cu ṭheh hnuah kanmah hnen lawng kan ret timi cu thukal lo tiah sim duhmi cu kan sung ih kan lungawinak kan hlawm ding ti, ziangtin kan hlawm ti lawngte cu neh hnuah tla kan run sim le, tio zo hnen pawl kan hlawm timi kan run hlawm aw le, cumi hlan te ah khan kha hmual nei zet ih tetti ṭha kan si theinak ih ṭulmi tampi um lak ih si na ti amah khal in cusin pali te lawng kha run nganmi kha tio si sal run hlawm ta kan run sawm. Siseh, a tlangpi thu in ka run sim ke, cule a detail kha cu kan rel khawm leh ke cu ti. Cangantu in pali te a run hlawm ih, cumi ih pakhatnak hi, Thuthang Ṭha kanmah lala in felfai tein kha kan theih hmaisa ding kha poimawh. Pathian thu thei vekvek si in a vun sim ding taktak ih kaa tang olte mi si. Ih himi ah an rel ka rak thei dah ih, Mark Dever in a kawhhran tu i in ṭhan tete pawl khi a zirh ah an ti i, thungai maw cu ka va thei lo, mi rel ka theih sawngmi si ti. I cumi ah hin Thuthang ṭha timi hi ṭongfang pakhat in sim ding sila, ziangmi ṭongfang na hmang ding? Catlang pakhat in sim fiang ding sila, what is the gospel timi catlang pakhat in ziangtin na sim ding? Paragraph pakhat in, page pakhat in ti khi a santer vivo an ti maw? Ti duhsan cu kan sim le kan phuan ding kha, kan sim le kan phuan hlanah kanmah in kan context zirin le kan caan neih dan zirin felfai te kan sim thei hmaisa ṭul cu. Voi tampi caan saupi kan nei ding i duhtawk in cipciar kan rel thei caan tla um ding. Voi neikhat cu tawite lawng, caan tawite lawng kan neih a ruang, tawite hmual nei thei bik ding i kan sim caan a ṭul caan tla um ding ruangah kan theihmi Thuthang ṭha kha felfai tein kan thei maw ti kha check aw hmaisa in theih tum hmaisa bik dingmi kha si. Pahnihnak ah kanmah lala kha godly character ti i Pathian mi pakhat i nundan ding hi kan nunnak ah a lang maw? Ka in sim le rel rero si nunah le lang cuang lo ti. Pathian mi zet viakin le sim aw ringring si i nunah le hmuh ding um lo a si ahcun, hinah cangantu khalin a ti i, the life and the message must match ti rih si cu. Ka rak hmuh maw ka ti tuk kha kha si. Kan message le kan nundan hi, kan simmi le kan nundan hi a bang aw maw timi kha kan ralrin ṭul nundan ah. Pathumnak ah, thlarau hlo hrangah hin veinak neih taktak a ṭul timi te kha si. Kanmah kan hloh lai i si in rundammi kan run si tik i kan lungawi zia le, aw, hi nunnak rori ah ka lut thlang si timi hnangamnak a neitu taktak cun midang a hlo rero lai mi hrangah siherhnak nei ding hrimhrim hi kan si nain, keimah lala khal seh voi tampi ka siherh tuk lo caan a um. Curuangah kanmah nunnak ah hin cumi veinak hi nei ding khalin kanmah le kanmah khal seh kan theihter awk sal a ṭul. Kan kiangkap mitui kan ti veng rualpi ṭha, friends, spiritual friendship kan neihmi pawl hnen i si in voi hnih khat thazaang pek awknak le push awk deuhnak, ti tul awk deuhnak a ṭul caan um. Cunah kanmah lala khan thlarau hlo hrang veinak neih taktak ṭul. Palinak ah, hinah hin Mirang cun an unswerving confidence in the sovereignty of God and salvation ti i, cumi cu rundamnak hrangah Pathian i thuneihnak sang bik vawrtawp a um timi parah khan zumnak le rinnak thawn in Thuthang ṭha kan sim le zumlotu hnen i kan sim phuan dingmi a si timi kha a sim duhmi ti duhsan cu cangantu in Jesuh Khrih example tla a run ngan i Matthai 11 ta pawl ti Pathian Fapa rori khal le Pathian thu a sim caan ah khin mi hmuahhmuah in an zum i an pianthar lo caan kha um thotho timi kha a simi ti duhsan cu Pathian in rundam ding i leilung semsuah hlan i si a rak kawh ciami pawl hmuahhmuah cu rundam an si ding ti kha himi zawn ah hin a ruhlang rawt deuh kan sim si le Reform theology deuh in cangantu in a ngan i kan rundamnak i thuneitu bik cu Pathian a si ruangah voi nikhat kanmah in Pathian thu kan sim caan ah kannih simnak ruangah si loin Pathian rundamnak an thinlung hna a ṭuan ruang sawn ah khan, khati hnaṭuantu a si ruang sawn ah khan, cumi zumnak sawn in khan kan ṭuan ding i kanmah i simthiamnak le midang khi nilan a phunphun hmangin an ka in ka zum ti an phuan suak tiangtiang tiang i va tumtah ciamco kha si sawn loin rinum tein sim dingmi kan sim ding i rundamtu cu Pathian sawn a si i cumi Pathian rinumnak sawn ah hngat aw in kan ṭuan ding timi pali te kha va sisehla ti kan rel khawm bet thei. Midang ron bet lo, cumi hlan te khan, khan nete bik point na ron relmi sung i a ṭongmi ka duh zetmi pakhat cu Matthai 11:24 sung a simmi kha Kapernaum le Bethsaida i an zumlonak thu, a mawhthluknak thu kha kan hmu i cumi a ron relmi pakhat cu himi in theihtermi cu rinumnak in rah ṭha a rah ringring lo timi a langter ti kha ron simmi. Cumi ruah khan kha tuan i a sim a thulu a relmi bantukin Pathian i thuneihnak par i kan ṭhum a thupit zia cu kan simmi rah ṭha rah lo kha seh, rinum tein kan sim thotho, rinum tein ti hnuah kha langter timi kha tawkah ka ron hmuh te khat siseh, Pathian thu i kan rinum i rak thupit zia kha tawkah kha la siseh, keimah hrang kha si thazaang ngah timi kha ka ron bet ta. Siseh midang sia zawm mi maw tiah seh thang thang man mi sung si na ron bet duh mi le. Kei hmaisa ta ah khan Sia Thang Thang run relmi kha ka thinlung um zetmi te example deuh vekin Bible sung ta pakhat te vun bet ka duhmi cu zumtu zate himi hi kan sim awk tam ṭul in ka thei. Culo cu rawngbawltu kan ti, pastor, evangelist pawl lawng kha kan ring tuk i, upama an pek i cun a awm tla awm ang zet ka ti ṭheu mi cu tuu in tuu a hring, tuukhal in tuu a hring lo, umtu dan ah. Cule tuukhal cu tuu a kilkhawi. I, cunah pastor tu kha tuu a hring lo ding kan ti ai si lo. Pastor khal tuu a si ve, khatlam zawng cun. Asinain tuukhal a si. Tuu in tuu hring ding a si. I, cunah khan cucu Bible khalah khin Efesa bung 4 kan rel ringring mi Pathian in kawhhran ah khan a hleice in tuisan ah evangelist le pastor in pe i ziang hrangah zumtu pawl member zate Pathian hna kan ṭuannak hrang i in thuamtu ding, in bawmtu ding an si. Curuangah rawngbawlnak i teltu kha zumtu zate an si. Kan rawngbawlnak a felfai theinak ding, cui rawngbawl timi ahcun tuizan i kan subject simi zumlotu hnen i Thuthang ṭha sim kha lo thei lo a si. Cule Dungthluntu bung 8 khi vun zoh uhla, mitui Dungthluntu bung 1 cang 8 kimtertu a si. Dungthluntu bung 1 cang 8 ah mitui Sia Thangthang ti vekin Dungthluntu 11, 12 lawng si loin 120 par khalah a rung thleng an zaten. Cu hnu ah khin Pathian hnaṭuan i suak pawl khi Dungthluntu 12 lo Stephen tla an si, Philip tla a si. Cu lawng si loin Dungthluntu bung 8 cang 4 ah cun ziang kan hmu thei ti le cu cang 3 kan khor a si le Dungthluntu 12 cu Jerusalem ah an tang, an um ti si. Cu lo hmuahhmuah kha hremnak i ruangah, harsatnak i ruangah hmun dangdang ah an ṭek i an umnak ah Thuthang ṭha an sim vivo ti si. Cucu Judah peng Samaria. Cutiin mitui bung 1 cang 8 a kim theinak dingah khan rak si daih si. Cui bung 1 cang 8 kimtertu cu Dungthluntu 12 a si lomi zumtu dangdang a vakvaimi pawl. Tulai ṭong kan hman si le cu member pawl kha harsatnak ruangah an tlan i, nain an tlannak i hmuh ah khan rinum zetin Thuthang ṭha an phuang, an sim. Cutiin Pathian kutcak kha kan hmu vivo kha si. Khami te kha malte run bet ka duh i thupi tuk mi si i tui kannih kan church i retreat tunaite kan tuah khalah khan kan tuikum i kan emphasize cu bulpak hnen Thuthang ṭha kan sim ding. Kei cu a thlah lam lawng ti kha ngah lo. Thlah lam ka rak ṭang ding e, Pathian thu cu a sim thei deuh an um, a si e, sim thei deuh an um kha pawl cu pulpit ah zumtu lakah. Asinain zumtu zate cun in fialmi cu zumlotu. Matthai bung 28 lala khal kha khami idea si. Leitlun sannet tiang a ti. Sannet tiang kha Dungthluntu 12 in umpi lo cu. Tio. Curuangah, cule dungthluntu kan tuahnak dingah cun a pakhatnak cu Thuthang ṭha kan timi rundamnak Thuthang ṭha sim kha a si i, a si le Sia Salom i in run simmi ah khan a kim i zet i tam ka run bet lo ding i, ka duh zetmi cu tui Titus bung 2 cang 10 ta te khi, cunah cun Thuthang ṭha hi kan ceimawi bet ding idea khi. Cu Thuthang ṭha khi mi in mawi zet duh zet kuah ko ding cun kan nun kha si. Kan nun kan ti tikah cun ti vekin kan ṭong khal kha a tel ding. Kan thuamhnaw hruk khal kha a tel ding. Kan sumpai lak luh dan khal a tel ding. Kan sumpai hman dan khal kha a tel ding. Cucu zumlotu pawl khin in rak zoh cu. Tio, tui kan Kawlram Pathian hnaṭuantu ti member menmen cu sim hlah pawl. Cun tui hmun dang ka umnak ka run rel lo ding i Kawl pakhat pa tla cun biakinn ah cun cuti cuti nan ti nain, factory hnaṭuannak hmun ah le ti kha si kha. Tio kha, cuti cun ziang si, Thuthang ṭha kannih khan kan coi lam si loin Thuthang ṭha kha belmang kan hni, ciarbek maw, hnawm maw, Thuthang ṭha parah khan. Cumi kha a thupi tuk mi kha si. Curuang kan sim lo men hman si loin kannih cu tio. Thuthang ṭha kan sim lo men hman si loin Thuthang ṭha pastor biakinn i a sim ciami hman kha kan ui ekter kan nun khan. Kha kha hleice in malte ka vun uluk deuh duhmi sisehla. Mitu ah Sia Salom khan mi pakhat ti hmual nei zet tetti ṭha kan si theinak ding a zum ding le a tuah dingmi pawl kha, a lungput umdan ding pawl kha relnak kan nei. Tu ah Sia Thang Thang run hlawm sila ti tawk ah panga kha ti a si le hmual nei ti ziang ti si. Tu ah cun practical zong kan tuah theinak ding ah tiah Pathian thu mi kan va hlawm tiah ziang ti si hmual nei kan hlawm theinak ding ah tiah tawk ah run ngami mi cu mi sung a sin a sau zong maw, a tawi zong maw, nangmah ṭha maw ti dan tiang run hlawm ning lo sawm. Ti, himi ka vun rel hlan deuh te ah rual pawl nan ruah dingah ka duh i, himi cabu sungah cun um lo nain a hleice in kannih Laimi hrangah khin tui evangelism thawi pehpar aw in malte khi a har dam lo deuhmi a um vekin hmuhmi ka nei. Cucu a controversial deuh tla si men ding nain i tuizan ah khin malte vun cem phah sehla i ṭhimnak ah kannih cun kha Pathian thusimtu evangelist si le kha amai thusimnak rori mi piangthar ti vek i an um tikah khin khimi lawng khi Pathian i hmanmi vek i ruahnak khi a tum zet ṭheu bang ka ti. Cule thil dang khi thupi lo deuh vek ruahnak tek khi Bible thaw khin malte khi a pen deuhnak um vek khin ruahmi ka nei i cumi thawi pehpar aw in cumi khin ṭul lo piah khin Pathian thusimtu tla khi credit lak duh tuknak ṭhimnak ah i hrekkhat tla cu Pathian thu an sim i, "Zoi thusim na piangthar lo ti le, cu pai thusim in tiah na ti pei maw?" tiah mino deuh nauhak deuh lo ah cah tiah tla khi thungai rori keimah ka theihmi an um i, hrekkhat le mah va fei mai baptisma pek lo cun thinheng zuak zo, va pek tengteng duh tiah tla kan um i, hi Pathian thu thaw khin a peng zet in ka thei. Van kan thlen ah teh kha vek i, a thusimmi rori hmangin Pathian i mi a run suah tikah kha pa mawmaw khai thusim i rundam a conak ding hrang i a zerh tel i Pathian thu thaw rak kilkhawitu nu le pa, pastor maw, Sunday school zirhtu pawl saw van ah ve laksawng co tam deuh ding tiah tiang khal khin i kan ruah dan khi a peng in ka thei. Cumi khin khi Pathian hnaṭuantu khal in siatsuah. Cule a ṭul lo pi khin member khal khin khi ruahnak kan neih tikah khin Bible thaw khin a har dam lo ṭheu maw tiah ka ruah ruangah cumi te khi kan bet dingah i nan rak ruah cia sung dingah maw i pakhat te i ka run tarlang duh i tui serchet i in suhmi ah ka rung kir ding. Hi tawk ah hin a nganmi ṭha ka ti zet i a pakhatnak ah cun thlacamnak a ti. Kan zaten thuthar si lo kan thinlung um dingmi si. Sinain thungaithlak i thlacam hi a har. Keimah la tla hi ka piantharnak Pathian zaangfahnak a rei zet i, asinain mi piangthar lo hrangah ti i pehzom in rinum zet in consistent zet i thla ka cam lo caan khi a rak sau tuk, a tam tuk lawlaw i kum tel khi rak si. Thla ka cam sak ṭheu nain ka punghman lo, ka consistent lo. Cule keimah i sungkua naivai deuh i ṭawan kuai maw, asilole midang hrang khalah sehla ka rinum lo le ka consistent lonak tete khi a tam zet i cun i zumtu mi piangthar felfai hrangah cun Khrih hrang i zum lotu pawl hrang i tetti ṭha kan si theinak ding hrangah cun thla kan camsak a poimawh. Cucu kha i thla kan cam tikah hmaisa hi tawk a nganmi ah khin thla kan cam i hi hiang si a suah caan i thlacam huahho timi le cule thlacam sak hrim ding hrimhrim i a hleice i caan tuah ti kha a um i cuvek tete ah cun a hleice in i zarh khat ah caan khat te tal hi lo theih lovin hi cu zum lotu hrangah aw i ka sungkua cumi pa cumi nu zum lotu hrangah tiah list re in kan kawhhran cumi pa cumi nu zum lotu hrangah ka hnaṭuanpi cumi pa cumi tu zum lotu hrangah ti khan i hmin list te tuah in cangan in rei a ṭul lo. Pathian in thei thlacam sak sehla ti kha i hi tawk a nganmi thawi pehpar in thazaang ka lo pe duh i kei tla zarh khat sungah hin i thlacam list ka tuah i tui himi thawi pehpar aw in ti i tlawngkai ni hnih, ni thum, ni li khi kanmah church family hrang rori thlacam caan khi si. Cule ni nga a si le tui rualpi, rawngbawlpi tek pawl ti, tui i ka rualpi pawl khal tel in khati khan thlacam caan ka tuah i zarhte si le i leitlun pumhuap Thuthang ṭha a karh za i, cule tui zum lotu mi piangthar hrih lo tete pawl maw, kan sungkua hi cu family prayer caan a tattat in ka tuah i tlawngkai ni khat ah cumi lo midang hla deuh pawl kha ti khin i ka tuah i cumi khi kan tuah tikah khin saupi caan kan lak lo khale khi i iang maw zat cu khi in bawm in ka thei ti keimah i ka tuahmi khalah khin si lo le nikhat diam ol tuk, ka ti leh ding, ka ti leh ding ti i cut tiang i thlacam lo i, i kha ol tuk i, cumi te khi kan tuah dingah ka lo sawm duh. Cule A pahnihnak ah hi tla hi i har zet hi si, tui hi hospitality timi mikhual ṭha sinak, innsang ah mi piangthar lo pawl kha i sawm i nel dingin rawl ei ter tete maw tuah ti khi i pahnihnak ah a run rel i, cumi a har ka vun ti cu mah Laimi hra cun a har lo ti kan kawhhran sung piangthar lo te vun sawm khal si nain kei har ka vun ti cu tu hi kan umnak hi apartment si, cule kanmah le i apartment ṭha deuh kha kan san thei lo tikah kan kiang le kap pawl hi i ti zoh khalin i zaangfak za an si. I leng kan hmuak khalah hin zu maw an rit, si maw an rit ti deuh deuh hi si kan inn kiangkap pawl kha cucu khatlam ah hi thiamthu ka rel phah maw si maw, a dik saw tiak tla khi keimah le keimah tla ka check awk mi cu kan nupa in i kan veng hnen hi rawl ei sawm le sel te kan von rual le nau le na hak lai a hi ti rori hi si cheu te kan fawp kanmah kha di har kan ti sangka kha kan ong ngam theu lo cu khi si. Cu ve ka khin ka sim duh cu ziang si ti le kanmah Laimi lawng si lo, a mirang maw midang an si kha le khi hospitality timi ti i an nel dingin cule khavek i rawl ei sawm i khavek i Pathian thuthang ṭha kan sim theinak ding hrang i lamzin sial kha a poimawh thu a rel. Cule pathumnak ah rualpi ṭha sinak tuah a ti tampi kan rel. Cumi te ahcun hmaisa kan relmi thawn kan vun i kom ding i zumlotu rualpi kan tuah i thu thawi pehpar aw in ralrin ṭulmi tla i an in i a vun rel i cucu ziang si ti le pakhatnak ah rualpi kan tuah tikah khan zumlotu a si, Pathian thuthang ṭha ka sim ngah theinak ding hrangah ti pakhat lawng rori kan ruah a si ahcun rualpi ṭha sinak taktak kan dinsuak thei lo ding. Ziangahtile kanmah i lam i intention lawng kha kan ruat ding a fuh lo ding i zumlotu kha rualpi ah kan tuah ding kan vun ti tikah thuthang ṭha ka sim ngahnak ding hrangah ti vel lawng si loin anmah lam i hi interest mi tla ruat phah in rualpi ṭha sinak taktak kan dinsuah ngah ding khal a poimawh i cule lehlam ah kan ralrin ṭulmi cu a rualpi ṭha sinak si poimawh tiin thuthang ṭha sim tumnak kha kan ruahnak le kan rualpi sinak i a tel lo si le cucu i a cang thiam lo mi si kannih Pathian fate hrangah ti a rel i cumi te cun in bawm ka zum i ti. Pathian thu ziangtik lai caan khalah i sim ringring tek cun zumlotu an si ahcun in ning ding a ngah lo ding i Pathian in fimnak in pek a ṭul. Cule a palinak ah, ziang si, kan nunnak i thupi bik ti kan ruahmi i an hnen i hlawmnak hi ti i ziang si poimawh bik timi i relkhawmnak, hlawm awk tonnak kha i a rel i ka ṭong sau zoi hmailam kha rualpi in run bet sak seh himi le a nete bik cule thuthang ṭha resource tete kha i zemsuah ti kha si. Himi te tla hi USA ah kan hmang thei, kannih tla hi August ni 1 le khami program kan nei ding i gospel tract kha 500 ka cah zo i ti kan kawhhran tla tui i kiang le kap ah hin i kan feh ding i kan zem theinak ah cule khami thawi pehpar in tawite khuaisit in suh tla le i pahnih khat sim fiang thei ding ti khan i program kan kawhhran tla khi kan nei i mirang khan i phun hnih phun thum hrawng khi ka cah i ka sim duh cu khavek tete resource um nete bik pahnih hi rualpi dang in i sau deuh tan run bet sel ti hmailam ka vun rel tam deuh zo i. Sia sung kha run bet sak sel tio, mah khan. A vun bet ding tiah si. Rualpi hinah palinak zawn ah tla khan ah ziangmi ah kan hrangah thupi bik timi khi a khalam zawng ah hitin vun sim sawn sehla kan san dinhmun in ah i komawk kerh ko khi a mal vivo. Cule midang caan pe komawk kerh ko ai tla cun mah le inn ah ngamnak tla hi kan nei tam vivo. Cumi pakhat. Pahnihnak ah hnaṭuannak vek ah hi caan ṭha, caan kan hman tamnak zet tla a si tikah ti in vun ti ding bang ta sehla i tui kan ṭuannak company zirin khin policy, bata yi thu ti vek khi rel lo ding i khamnak tete tla kha a um vivo. I cutikah khatlam zawng ah cun a harnak zawn khi thil tam zet a um. Tunaite kanmah tui Louisville, Kentucky rori, kanmah inn kiangnak rori si, Haynes Brother timi coffee dawr ah khan tui kanmah i tlawng kainak undergrad program kainak Boyce College i tlawngtanu rori kha amai sim thok hmaisa khal si lo. A ṭuanpi pawl in ziangtin tui LGBTQ thu pawl ah na zumnak zir in ziangtin nan pom ti kha an sut i, ṭuanpi i an suh zar i an break ṭham i a simmi kha cui a suttu lala an hek i hna an suah cu. Ṭaya tiang a suai ta hnge hnge i, ziangti vek ti cu ka run follow up nawn le. Sim duhmi cu hnaṭuannak khalah khin dik lo zetzet i mi rak accuse duh tawk khi a um awk thei. I curuangah a harnak lai tampi a um. Asinain a har ti aw men paoh in kan tum lo ding cu si cuang lo. I cumi ah hin tuisan dinhmun ah hin i tui hinah i mitute run timi hospitality timi ah tlang vun kir sal sehla, hospitality timi ah hin ralrin a ṭul zetnak cu kan theih ciang tuk lomi, kan rin ngam tuk lomi inn i hruai tla kha a fimthlak tuk ciamco cuang lo ah tla cang tuisan dinhmun ah maw? Amah lawngte hospitality kan ti tikah i ṭazengpi kan theih lomi pi tengteng kha si. Cangan tu lala khal a timi cu kan thawk theinak cu kanmah thawi a nai bik kan sungkhat unau lak i zum lotu pawl ihsin hman in khan thawk hmaisa theih a si, tiah a ti i, cumi pawl ihsi in kanmah thawi nel dingin hospitality timi ah hin malte von ṭong sau deuh sehla, hrekkhat cu inn leng ding timi ah hin inn sung khi an rak tansi man lo ruangah khin khi ai khan remcang lo ti vek. Te tu thimnak ah pastor an lo leng ding tu sian nan ka cu pastor an ṭuan i pastor an lo leng ding ti vek va si caan hman ah maw? Cu ṭhin te sim lo cun inn rak than then fai man lo paoh hman ah khin kan remcang lo ti khir awk khi um theimi si cu maw? Asinain hinah edit tu lak i telmi Joel B. K. Cangan mi pakhat ah cuti vek kha a si ṭul lo, kan family a min borhhlawh tuk ti vek cu kha a mawi lo ve pante san. Awm mawi tawk cin cu kan sinpi ṭhepṭhep, kan family ah ziangtin kim thiang fai bik vek kan pretend, kan hansawng ciamco ṭul lo, zo vek si khale kan ah khan ra lut thei dingin khan kan tuah hmaisa ding timi si. Cuti vek kan tuah tikah, kan sinak vek kan kom tikah, cumi kha rualpi tuahnak i genuineness kan ti pei cu, thinlung thiangte i kan sidan ning vekte i hmuh awknak ihsin, khami nak ihsin khan, aw, ka lennak te, hi ka rualpi te, a lengtu hrangah te, annih tla mi perfect an si ve lo pi, a minung an si ve si, tiin mitui ka sim tum zuak zomi, hinah ziangmi ah kan hrangah a thupi bik timi simawknak, thuruah relawknak ah thinlung takte in khin komawk theinak ah mi suahter. Tuisan ah cun kan siatnak zohman rel kan duh lo. Kan tlamtlinnak te aw, kan remcannak le kan sinak te phorhlang kan duh zet tikah khin khaviak ah lawnglawng i mi in ruah a si le khon cu kom tla in ṭih men thei. Asinain kan sining te ngaingai in thinlung thiangte kan kom a si ahcun hinah hin si le kan hrangah ziang so thupi bik kan vun ruah rel tikah thinlung a ong aw vivo thei. Cumi ihsin Pathian thu ah muang tete in kan hruai vivo thei. I cumi ah hin resources timi ah, sharing gospel resources timi ah hin tuṭhimnak ah tract te pawl cu sathang la run rel zo i cumi lo ah a saya lala tu pastor pahnih kan lo nei hinah hin saya lala khal in mipi pawl i Pathian thu a sim an thiam dan ding ka ti pei cu, tiah sim dan tete tla khi kawhhran ah khin nan i cun nan nei tla si men thei, zaran in ka sim duhmi cu zirhawknak khi tam deuh kan neih vivo tla a ṭul ka ti. Tuṭhimnak ah Bill Bright tui Campus Crew rak thawktu pa i Pathian thu a sim dan lar zet pakhat te ka rak theih ve mi cu, anih tla kha tlawng ti viak ah khin a feh khi tlawng ti viak cu dahli ka tla um cu ti, ṭhat hnih ṭhat thum ti viak cu le, hilam university tla siseh, cun mall ti viak ah khin dahli ka um cu ti khi. Cumi pawl ah khin sangka a kiangah a rak ding i, mi an rung ṭum zur zo, an kai. Mirang in cun up and down, up and down. Life is always up and down. But if you submit your life to God, is always up. Ti viak te khan ti. Dahli ka cu khi kanmah minung kan nundan vekin a tlun le a ṭum le niam a kai, a kai le a ṭum hi a niam le a sang um ringring ding nain Pathian hnen in nunnak na tuh a si ahcun a kai lam lawng a si ti kha. Cuti viak tete paoh khal dinhmun zir ngia ti hna Pathian thu i kan tuh lut, kan hruai lut dan ding ti viak tete resource zong ah te. Cumi tete tla khi sim zirhawknak khi tam deuh kan ṭul maw tiah ka ruat. Ziangah ti le a hrekkhat nu le pa lala khal siseh, ka rak theih ṭheumi cu kan i sim dan kan thiam lo ti khi a si. Khatlam zong ah cun si, nu le pa nan zum lo ruangah ti i vun mawh thluk theinak zon tla cu um ko nain a cu viak tete dinhmun thlennak, dinhmun umnak hmun le caan zir in Pathian thu ah caan tawite lai vik tete vun kaih lut dan ka ti pei cu maw? Cuviak tete tla khi zir awk vivo sehla hmailam ah khin maw? In bawmtu, Pathian thu kan simphuannak i in bawmtu ṭha tla si ke maw ti kha ka vun bet theimi sehla. Siseh, Sia Thang Thang in ron summi kan rel hlan ah khan kha discussion a si ding ruangah khan kha, cumi hlan te ah khan kha kan thuneihnak lam tla kan nai ruangah khan kha, himi evangelism class ka lakmi thawn pehtlai in zawi pawl hnenah kan share in ka ti pei cu, himi share in ka ti vei tampi hrangah cun ṭih le ningzaknak hi tampi a um tikah khan kha, ziangtin si kan thawk ding timi evangelism class ka lak lai i cabu in siartermi le in simmi hmang in ka run lo hlawm ta ding. Cumi a timi cu concentric circle of concern a ti. Cumi cu ziangtin si ti le cu set wine khi tum pit deuh in ti awla, cumi ah khan kha a lai bik ah khan nangmah kha ret awla, cu ṭhen a lai bik ah malte van hlum ter awla, cumi ah cun na innsungsang, na innsungsang zo si piangthar, piangthar hrih lo um man ruat aw. Cumi hna hmasa bik ah na hlawm ding. Ziangte kan nel ciami si tikah van hlawm kha har lo. Cu ti aw, cumi kan hlawm tamnak si kan feh vial. Cu ṭhen hnu ah na sungkhat unau ah zo si piangthar lo theimi um. Himi class kan lak lai ah khan ka tuah ṭul vek, kei tla khan kha ka tupa te piangthar lo ding ka ti, zung ka khaw le zan hnih basi ka Pathian thu ka sim. Kha vek tein khan sungkhat ti sin a thawk thei. Cu ṭhen hnu ah na ṭuanpi lo le tlawngkaipi na si le na classmate ti na tlawngkaipi. Cu ṭhen ah na kum memem mi tahṭhimnak si, salon tuan a tla rel zavi tu kan kum awk me bawl kan si paihnak ruangah maw, thil dang pingpong kan lek paihnak ruangah phunphun ve kan kom mi pawl hnenah te khami sung ihsin na nel mi hnenah zo si. Cumi ṭhen hnu ah na ngam vivo a si le cu kan theih lo mi hnenah khal a si, te aw mihring hnenah khal a si, kan va hlawm vivo thei. Cun khan kha kan thawk theinak practical bik cu a hmaisa bik ah na sung, na innsungsang van ruat ta awla zo si. Na duh le cu na ngan thei list ah, te aw zo si ka sungsang piangthar lo ti ka zum mi, le ti ka theih mi. Cumi si lo le kan sungkhat pawl ah zo si. Hmun hla ta tu san ah cun Pathian in lam in hruai, sanman zet san ah kan um tikah a ṭha zong kan hman theinak cu phone khal in siseh, Facebook, social media phunphun khal in siseh, duh tawk FaceTime pawl khal in siseh kan biak awk thei tikah kha vek pawl hmang khal in siseh kan biak awk thei. Cun khan Thuthang ṭha hlawm kha hmun hlapi kha si duh tawk kan hlawm thei timi kha ka run rel ta. Cun khan kha khami na thawk thei. Cu ṭhen hnu ah hnaṭuanpi in tlawng a kaimi si, tlawng a kaipi ah cu ṭhen hnu ah kan theih lomi hnen pawl te khan khatin kha kan confident a um vivo si le khatin kha hla sin hla sin kha kan hlawm vivo thei timi kha kan hlawm theinak practical kha ka run hlawm ta si. Asile Sia Zam khan run leh mai si tiah Sia Thang Thang run rel mi thawn pehpar nangmah na ruah dan, question ten hngilh zo hngilh lo le cu run, Poi lo. Si hina, hospitality kha kan rel tam nain thupi zet ka timi cu, tu ti vekin, hmaisa lam thawn a peh aw thotho i veinak kan nei a si ahcun thlarau hlo a man a khung kan ti pei cu ti. Hrekkhat cun thlarau hlo ṭong tla an duh lo i, mi hlo, minung hlo hman kan hmu thei lo, thlarau hlo na hawl tiin khi cipo thu ngai an ti aw ti. Mi hlo i man khun zia. Te aw Jesuh rori a nunnak pekmi ti kan thei i, cule ti vekin, kanmah thawn i pehpar awkmi, kan pan thei deuhmi, kan hip theimi, kan hruai theimi an si ahcun a man pek kha, poi kan ti lo ding. Ti vekin, himi hrangah khin sun dingmi cu tampi um. Kan ṭih, kan phang ko. I, a caan ahcun aa deuh kan vun si lai tla cu a um ṭul. Ti luan tuk i ti vekin mai innsungsang, mai fanu, mai fapa tiang harsatnak um thei maw ti kha cu kan zoh cu ṭul ko e. Asan ti vekin kan ti theimi kha tam tuk a um i, cunah cun ka run sim duh sawnmi cu kan sung ngam a ṭul, a man kan pek ngam ṭul timi te kha hospitality ah khin. Ti, cem, vun ṭuat ngaingai cun cem dingmi khi tam tuk um. Tu kannih vun rel mai sehla Bible study men hman mi piangthar zo Pathian thu duh cumi hman khi a sunglawi tuk kan ti mai pei. Mi piangthar hrih lo, piantharnak kha cu sunglawi sin deuh khi a vung bang i. Tio, mi piangthar cia zo mi an pitlin theinak ding hmanah hin kan inn an rat tikah tidai a heu phah thei, tissue a heu phah thei, a phunphun kan bang phah ding tan sin yi tuah ah rawl tla tlangpi thu in kan lei ṭul, a si lo bik ah voikhat ton awkah 50 in 100 lak tal kan cem ṭul kha vek khal kha. Asinain cui kan cemmi kha thlarau lam a hngawngmi ti thawi vun ṭuah tikah cun thleng ding a tlak rori a si timi te khi Pathian i tlen ciami cun in tlennak man khung, Jesuh i thisen man khun zia pawl kha vun ruat sehla timi te kha vun sim ka duhmi sisehla, a man cu pek rori a ṭul ko. I cumi te a man kan pek rori a ṭulmi te kha malte ka run emphasize duh i, cule Tuah Sia Richard i run timi kha run pe in, tuah kei tahṭhimnak ah keimah lawng si loin tui khiti kan tuah lawng si loin, zarh hnih voi khat, zarh tin cu ka ti thei lo ding ka ti, zarh hnih voi khat hi tui Kawlram i kan fale pawl, kan naule pawl kha Macau i umna, Singapore i umna an si. Cun Pathian thu duh deuh ti hi vek nan study pei a si ahcun ka lo hruai thei, ka lo zirh thei ka ti i ka zirh. Cu lawng si lo, hinah kanmai nau le tu U Cin te unau khal khin an rualpi pawl khinah state dang ta kha Pathian thu an seher i an pianthar le thar lo lam kha cu ret ṭhat. Pathian thu simnak, Pathian thu zirhnak ah khan tu ti vekin man pek ciamco ṭul lo. Facebook kan on cakah cu ciamco paisa kan cem lo cu. Yo, Facebook cem, Zoom tengteng hman a ṭul lo kha tla cu. Facebook i Messenger group tuah men khan Pathian thu kan sim thei a si, kan zirh thei a si. Cunah cun mitu in run timi vekin, kan ngam lo a si le kanmai ngammi pawl kha kan dap hmaisa ding. Cule a thupi zetmi cu ngam theinak ding a ralṭhatnak khal kan dil ṭul. Paul rori khal khan ralṭhatnak, ralṭha zet i Thuthang ṭha kan sim theinak dingah ti a si. Cun a ol vek a bang na a caan ahcun mai sungkua nai le rualpi ṭha nen cu sim tlai a rak ol kherkher lo. In thei tuk tuk tu an si tikah cun maw? In thei tuk tu an si tikah cun malte, thu kan vun sim, kan vun sim ke malte rei lo ah le kan ṭong sual in hmu ding, kan thin tawi in hmu ding ti kha theih cia si cu maw? A ol kherkher lo. Cule ti vekin rualpi tla cu kha vek kan sim a si le a hlan vekin in kom paih nawn lo ti vek tla kan ruat cu. Duh tawk i pio mana su mana an ti Kawl vekin. Ti ci po mi kha. Tu cu Pathian thu kan vun sim cu a ti kung ko e. A serious tak in kom nawn lo ti kan rualṭhatnak a hlo deuh phah ding a ti khi kan phang ṭheu cu. A ol vek na ol cuang lo. Cu vek ah khan fimnak kan ṭul, ralṭhatnak kan ṭul. Cule ti vekin Pathian thu ringring lawng kha sim loin kha serious zet i Pathian thu a man khung bik kan duhsak zia kha, kan duhdawt zia kha kan lang ding. Kei tla phun 10, phun 9, phun 10, phun 8 ihsin ka rualpi ṭha zet Zutama an inn rori ah ka va feh, ka vun bia, ka vun thu, ka vun sim ngaingai cu khi rualpi sinak kha rei lo te sung cu a hlo cu ti keu keu in i zoh amah kha le Zutama vung si tikah ka sinain ka duhdawt, ka duhsak ti a theih tikah cun khi upatnak le thungai thlak in khi in ngai ti khin, cule ka mithmai in ka mitthli a halnak pawl te amah ka veinak kha a hmuh tikah khan cutin cuti ti ruang khati ringring si lo. A ṭheh hnu ah cun ke kan kom aw, kan kua aw, khatin thleng sal cu a ṭul maw le maw? Cun khan thil ol cu si lo nain ti vekin fimnak kan ṭul, tirhsian a man pek rori a ṭul, cu ralṭhatnak ṭul. Cule kan nung khal i kan rel zia vekin cabu ti vek kan fale pawl ti aw, kan zirh thei lo hmun ah iangtin si ti dungthluntu ṭha kan tuah theinak ding khalah cun piangthar lo si le an siar ding mi tu tahṭhimnak van rel si le cu kanmah in kan theih lo si le tahṭhimnak ah a thei deuhtu hnenah iang si piantharnak ding hrang i cabu ṭha ti vek ta mi kan sut thei. Cun duhnak taktak, veinak taktak, a man pek tumnak um ahcun a man timi ahcun tikcu caan ruah sumpai tla na thawh ṭul. Aw, himi cabu hi zum lotu hnenah ka lei duh. Cun mitui Sia Thangthang te ti vek in, aw, hi tract 500 man hi ka tum mai ding. Lo le 500 man cu ka ti thei lo, 100 man ka rak tum ding ti vek khal khan rawngbawlnak ah thlarau hlo ti kan sungkhat unau kan mai vengpi pawl hrangah kan ṭuan thei timi te kha. A va ṭha ve, na run rel zara ruahnak phunphun ra suak i Pathian in pekmi hman, man ni hman a ṭul zia te, nei ta lam tla cun khi Pathian in pekmi stewardship ka ti ve, sumpai zong neihmi resource in pekmi kha yang ti kilkhawi dan thawn tla a peh tla zia te, rel ding sia tampi um ko nain kan rel nawn lo ding i mitu Sia Thangthang i run summi kha evangelism class ka lak lai ka sia pakhat in kan sia in rak simmi ka thin a tusun ni tiang ta ka run Bible ca ka run siar hmai tan cule ka run let ding i tio. Matthai bung 9 cang 37 le 38nak ah, curuangah a dungthluntu pawl hnenah rawl khawm ding tampi a um nain a khawmtu ding minung an malte a si. Curuangah rawl lak ding neitu bawi hnenah rawl khawmtu ding milai tampi thlah dingah thlacam uh, tiah a ti. Tahṭhimnak a hmang i cumi cu lo thlotu dinhmun kan kha tahṭhim tikah cun a cingtu lak ding um cun a cin dingmi cingtu kha um ve tengteng, cumi tawk a zirhmi a si. Curuangah Pathian thu kan sim tikah voi tampi harvest a laktu mi thlarau nun va piangthartertu lawngah khan kan ruat ṭheu i caan tampi ah cun Pathian a tuhtu ding rak hmannak tla tampi um thei. Tahṭhimnak kan sim seh, kawhhran pakhat na va feh ding i na thu va simnak rak piangthar tla rak si thei ko nain Asinain khai pakhat rak piangthar minung tampi in thlacin rak tuh zo tla si thei. Pathian thu voi tampi an rak sim zo tla si thei. Cumi kha Pathian lo hmannak men si, cu rak kha a rak tuhmi pawl thawn in khi in rak zirhmi a relmi thawn cu ka lungkim zet i kan ngah dingmi a bang aw ding kei cu ka ruat. Curuangah khan kha mi ah khan kha yang ka pe thlarau lamah spiritual pride hngalnak nangmah na rak hmang Pathian lo rak hmang hleice cuang kher tla va si lo men thei nain Pathian tikcu a kimter ruangah lo hmannak tla sawn tla si thei. Cumi hlanah Pathian thu thu um dan tal in rak theihthiam ding khan voi tampi Pathian thu a rak ngai reronak pawl nih a rak peh thei si, thu na rak simmi pawl hmuah hmual ron neiter dingin kha a kiangkap thu pawl rak theihnak tla tampi rak um thei. Curuangah khan kha hi tawk i Jesuh Khrih tahṭhimnak simi a lang lo theih lo i a langtermi cu tuhtu le attu an um ti kha si. Curuangah minung tampi cu attu lawnglawng si kan duh ve, tampi Pathian in tuhtu dinhmun in hmannak tla tampi um thei timi te kha. Curuangah khan kha siang ron sukmi zarah khan kha voi tampi ah khan kha a attu lawng si, cu ṭhin a attu a mi nih tam ruah khan kha hleice tuk ve ki van ruah ding kha cu a si ding ci ciang ka ruat lo i, cuahcun ṭuan tlang mi kan si. Cumi kha Korin khal ah himi principle le ve kha zirh thotho ka ti, Apollos atu i cu ṭhin ah cu ve kan si timi tahṭhimnak ron simmi kha a bang aw ding ka ruat mi tawi tein ka ron let ta. Midang thla ron bet dum im na te mi thotho ka na. Si kan ralrin lo le nawrawk tla ol zet i ti, khami te tla khi poi zet. Cumi kan nawrawk zarah khin piangthar ṭuh kan tam thei. Cu piangthar ṭuh an tam cun piangthar lo pawl kha pianthar an paih lo phah thei, minung ṭong in maw, minung ṭong takin mi lo le piangthar pawl kha in hmuhsuam phah thei. Ziangah te piangthar ṭuh na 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 cu piangthar lo vekin an nun ding i ruangah khan ti cunah khan Pathian hmin tla sunglawi lo ding, Khristian hmin khal a sunglawi lo ding. Cu an nawr i nawrawk khi kan ralring pei. John MacArthur i ṭongmi ka rel ṭheu i sowing seed and sleeping well ti si. A ci kan tuh ding i kannih cu hahdam zetin kan it that ding. Ruangah kan sawm aw ko ding, sawm awk lo ding ka ti lo. Asinain nawrawk i nawrawk piangthar tengteng ding i nawrawk si. Kei tla hi cu ka ralring tuk lam tikah cun ka Thuthang ṭha simnak in mi an piangthar ti theih khi ka tum tuk lo nasa i an um tla si thei, um lo tla si thei, hrekkhat tla cun Thuthang ṭha ka sim ṭheh hnu ah an thungai maw cu ka thei lo i, zo thusimnak in na piangthar an ti sia, zo mi thusimnak in na piangthar ti in rak ti so khaw ti vekin a ka hnu i Thuthang ṭha simtu khin in run sim sal. Nan keimah ka sim lai ah ka thei lo i ka lungawi si. Theih khalah lungawi um za cu si. Asinain voikhat voihnih cu kan theih tum tuk tikah khin minung lam rak ṭan luan khi a olte i minung lam i nilan tuk kha hman olte i Thlarau Thianghlim i Pathian hnaṭuan le a Bible Ca Thianghlim i huham rinsan loin kan nawr aw pang tuk pang thei ti kha sawm cu kan sawm aw ding nain nawr aw lo uh si ti te kha. Zir ding tampi um lakah hin ah thil hi a si lam hi zir a ol sawn kan ti ṭheunak bangin khi Charles Finney i si i, Second Great Awakening rak hauha tu kan ti pei cu cumi lak i theih hlawh zetmi pakhat si. Cumi method hi tuisun ni tiangah hin Laimi lak khalah khuimaw cin in hmuh ding um lai in ka thei i, mitui sa thangthang run timi kha cumi i rah sia pakhat ti tlukin a hman ruat sehla a sual tam lo men ding tiah ka ruat. I mitui sia zong run timi nawrawk tuknak altar call tin tlan Mirang cun ti, tiah sawm awk rori lo le khuan na piangthar maw ti pakhat le pakhat rori suak vau i luarkai tuk siri in nakin khin false confession khi um thei zetmi si. I himi zawn ah hin Charles Spurgeon in The Soul Winner timi cabu a nganmi ah mi a bawm zet. Thusimtu pawl nan thusimnak i si in rah lo le khawn cu fang ah mi kan ti pei cu maw? Cumi khi a siar khi law tuk aw hlah uh, tiah a ti maw anih cun. Cuhnak ai in cat lovin thla camsak uhla neta ah an pianthar ngai le ngai lo cu an rah maw rah lo timi in a rung lang leh mei ding tiah khan anih cun a ti nghe nghe i. Cumi cu a simtu lam dinhmun si i, cule a piangthartu dinhmun lam khal in khimi hrik khi khuimaw zat kan kaimi um thotho so khaw. Kap khat lam veve kan zoh si le maw? Mi thute a sia zema run ti, zoi thusimnak in na piangthar ti an ka suh tikah a ti. Nang i suh ding ciamco khan a si lem lo ka ti. Zavi ti na suh na piangthar maw ti kan suh i an felfai le felfai lo kan theih hliah duh i kan suh le a tawk zo. A zoi ti kha kan ni va suh kha ṭul cuang lem mi si lo. Cumi kan sim kha a sual ka tinak si lo. A san hleihluat te kan uar lala a si le a harh dam lo lala thei. I kan tetti khan khalah khin a sual kher lo nan kan uar luan tuk a si le, cumi khami pa thusimnak in cumi kum ah cumi ni ah a hrekhat lo cun nazi tiang hman sim thei zakzak hman kan um cu. Keimah bulpak ahcun a sual ka ti lo nain a ṭul kherkher ka ti ciamco lem lo. Ziang tikah thlarau in kan nunnak in thleng kan thei ngah ngai lo cu. Cun keimah bulpak dinhmun ah tlan ti sehla, D. A. Carson ṭong lala vun cawng in, ziang tikah sawn na piangthar tiin in sut sehla, khami cu neta Pathian ka sut duh ve mi si ti hrawng i ti ve ṭul ding. Cun khalam zongah Billy Graham nupi an ti ai, a rel an ti, Ruth Graham i ti, an ti ve kena. Ziang tikah ni a suak ti cu ka thei lo, nan ni cu a suak ti ka thei, ti biak tio. Sim duhsan cu a piangthartu lala tla in kan piantharnak thu kan rel tik khalah khin a harhdam cinte khi kan thleidan thiam a ṭul i a simtu lala khal in kan thupiternak ruangah a harhdam lo cin hleihluat khi kan tuah lo ding kha ralrin cu ṭul zet tiah keimah khal in keimah i ruahnak maw cumi cu va si aw sehla. Na sutmi thawt nangmah na run ṭong leh ding i na run khaikhawm leh ding, an suttu na si thawn. Cumi hlan te ah tahṭhimnak pakhat thawn ka run bel leh ding i, a malte a peh tuk lo hmanh, a malte cu a van pehnak um ding ka ruat ko i, thlaici tuhtu kha tahṭhimnak a hmanmi thotho kha, ziangmi si ti le cu hmun li ah khan kha simmi ka hmu i, lamzin lak i tlami, lungsadep lak i tlami le hlingbur lak i tlami le loram ṭha timi kha kan hmuh tikah khan kha. Khatawk kha Jesuh Khrih a fial tikah khan kha, thlaici vorh ding lawng i fialmi a si i, zo in a piangthar pei pei lo ti inspect nak i vorh a fialmi si lo i, ka sim duh sawmi cu kha vekin an inspect ka ti lo maw? In sutmi thawn inspect ka ti lo nain, sim duh sawmi cu inspection fail i ziang vek dinhmun vorh ding i in fialmi si tikah cun caan tampi ah cun thu rak simnak ah thla rak cam zet ko ding ti thei tawk Pathian hnenah rak hlammi tla um ko na ding ko nain caan tampi cu lamzin rak tla tla rak si thei si, nangmah hlan rak simtu tla siseh tio, thina kawhhran rak umnak pastor rak simtu dinhmun khal in siseh, zek caan tla rak um thei. Kan thei lo, sinain na va feh caan ah nang cu a thinlung rak timtuah caan ah loram ṭha tla rak tla si thei, thla rak camnak ruang. Cun khan factor tam ka ti duh cu thil dang tampi um cu khan kha Bible in zirhmi top cu khai soul inspect tuah tu si lo, khui tuah si lo vin kha sim ning lo kha ṭuanvo in chiah te khan kha na khai thinlung um dang kha cu Pathian lawng i theimi si khan kha yang ka pei mah pakhat lawng ka tuan na thusmi thom pe pa ro kan tio. Credit lak tu kan neihnak tla khi khalam ah cun mai spiritually Pathian lo hmannak tla cu um ko ding nain mai credit lak tum tuk lai cu malte cu thlemnak pakhat tla cu si thei timi te cu ka ron bet ta si seh. Nangmah ron khaikhawm sak ko la te na sutmi thawn tla si na ron rel duh dan tla si seh. Si, himi thawi pehpar aw khin ka helkam deuhnak pakhat khal tu himi kan ruah sual a si le kha Pathian hnaṭuantu pawl kan thinlung put kha in siatsuah thei. Cule member pawl lak lala le lak khalah sehla i thawi pehpar aw khin khi kan ruahnak khi a peng thei. I cucu khi kanmai hrang khalah siseh, cule i kawhhran hrang tek khalah sehla a harhdam lomi tla a um thei. Cuih ka vun ti duhnak san cu Kawlram lamah khin si tui i a hleice in camping crusade tek program khi kan nei ringring i tawk US khalah cun kan nei nain US hnakin Kawlram lamah khin a tam deuh i caan tla kan nei deuh tla si ding i cule rei tla rei ṭheu deuh i cutikah khin hrekkhat in kha pianthar ding caan khi cu camping crusade vei khi ruat tek tla kan um. Khavek caan lawngah pianthar thei, khavek caan lawngah khi rundamnak co theih tek khin i khavek tete khi kan ruahnak sual tampi a um in ka hmu i culo a dang khal rel ding tampi a um nain cu zat sisehla himi thawi pehpar aw in kan theih sual mi zet ti ka ruahmi i pathum ka rel ding i tampi rel ka duh nain i cumi lakah a pakhatnak ah cun tui piantharnak kan timi thlarau hlo runsuahnak kan timi hi kan zate i kan zum ding i ka ruahmi cu a si ti le minung kan si lo i amah Pathian a si ti kha Bible sungah fiangten in sim. Cule tui piangthar ti ṭongfang kan hmanmi tla cu Mirang i regeneration timi si, hringsal ti kha si. Cucu John bung 6 cang 63 kan zoh khalah thlarau nunnak a pe ti kan hmu ding i amah Pathian kha nunnak mi petu a si, piantharnak mi petu a si, Pathian a si. Cule Sir Richard tla rel zo i Korin cakuat pakhat bung 3 khalah sehla Paul in si i atu i Apollos in i tidai a toi i kan pahnih kan bangrep a ṭhangtertu cu Pathian a si ti kan hmu leh ding i cunah amah Pathian a si ti khi a caan le kan vun hngilh i minung kha thlarau hlo runtu si hmang ti khin kan vun ruat aw. Asilole minung sawn kha nunnak petu si hmang ti khin a si lo ti kha kan thei aw ko nain khi a tum tuk tikah Pathian hnakin minung sawn ah khan kan ruat aw pang ṭheu. Kanmah khal siseh, midang khal siseh, minung ah kan ruat pang ṭheu. Pathian a si ti kha Bible ah fiangten a pahnihnak ah Pathian hnaṭuannak kan timi ah hin a poimawh zetmi cu Bible sungah a tum bik ring cu rinumnak a si ti. Cucu kan lungkim ka zum. Rinumnak a si, Bible sungah a tum bik ringring cu. Pathian in fialmi rumten kan tuah maw tuah lo ti kha a thupi bik ringring i, Thuthang ṭha ziktluak ten kan sim maw sim lo, thla thungai thla in kan cam maw cam lo, i duhdawtnak thawn, cule veinak taktak thawn kan sim maw sim lo, taknak taktak thawn. Rinumnak kha a thupi bik si. Bible ca ka vun siar ding i, tu himi a vun rel i, tu i Korin cakuat sung khalah sehla, Pathian hnaṭuantu hrangah cun i poimawh bik ciang a si ti, rinumnak kha a si ti kha, i tu Korin cakuat 1 bung 4 khalah khan kan hmu ding i, ka run siar ding i, steward hrangah cuih tlunah thilri kilkhawitu cu mi rinum a si a ṭul ti kha a ngan i, a tlunah kannih cu Khrih sal le Pathian thutup kilkhawitu ah min in ruat hai seh. Cuih tlunah thilri kilkhawitu cu mi rinum a si a ṭul, rinumnak. Tuih hmaisa i talent thu kan relmi pawl khalah sehla, rawngbawltu, rawngbawlnak thawi i tahṭhimnak ziangmaw zat a si i, rinumnak a poimawhnak thu kan hmu i, kannih ruahnak ah cun caan tam tak cu tuih tluangtlamte kan theih ring ṭheumi si. Jonah kha Pathian mi hman, mi ropi sawn si. Jeremiah kha cu ziang sim ah a tlasam i Pathian a hmang lo te khi vun ruah pang olte ding. Jeremiah kha si, Jeremiah kha thu na sim den lo ngai lo ding. National khi repentance khal um lo, revival khal um lo. Jonah cu Pathian thu lung lo i a tlan in a va kir sal a sim i national repentance revival kan ti pei cu ti a thleng. Pathian hmaika zo deuh si, Pathian a lawm deuh ding vun ti sehla, a thi kan nei thluh. Ziangahtile Jonah kha a duh tuk i a sim khal si lo ti kha neta lam i Pathian a mawhthluknak khan a lang ti, a thinlung put a dik lomi khan. Asinain Pathian kha minung hna kha thlarau hlo duhdawt sawntu, thlarau hlo runsuah duh sawntu a si tikah Pathian in Jonah kha amah ruangah si loin Pathian zaangfahnak duhnak a rak hmang kha si ko ti. Cunah cumi te tla khin khi a fiangter zet ka ti. Cule a pathumnak ah tui Bible sung i reward lawmman thu thawi pehpar in kan thei sual ṭheu hmang maw ka ti. I tui lawmman co dingmi phun dangdang tek kan vun zir aw i thlarau hlo kaitu pawl i lawmman co dingmi timi ah kan Thesalonika cakuat 1 bung 2 cang 19 cang 20 tek tla hi kan siar ṭheu i, tek tan dung le hmai thawi kan zoh tikah khin a si ciam aw ka ti. Cule hinah Daniel bung 12 sungah dingfelnak i hruaitu cu van arsi bangin tlaitlun an tleuh ding si e. Pathian tuimi hruaitu kha tiah khan thu a sim i a simtu pa i a sim fang i rundamnak an co lawngah kha a simtu pa kha dingfelnak mi hruaitu thlarau hlo runtu a si ti kha Pathian in hminsin dan ding a si ding ka zum lo. Innsungsang ah nu le pa in mitthli thawn fate thla an camsak i, pastor in maw, evangelist in maw, thu a sim i an piangthar i, kei cu khai pastor pa le evangelist pa kha Pathian a lawm cuang sawn ka zum lo. Tui rel zo vekin ti Bible kan zoh tikah nu le pa khal kha dingfelnak i mi hruaitu an si. Thlarau hlo runsuahnak i mi hruaitu an tel thotho. Cuvek kan Sunday school ah kan zir i Sunday school siasiamah pawl in Pathian thu rundamnak thu rinum zetin kan sim aw i kan zir aw si ahcun crusade kan neih caan i pastor maw lenglam mi kan sawmmi hmang i an pianthar tikah kei cu Pathian hmaika kan zaten kan bang rep thluh. Cumi khin ziang a cangter ti le sim zo vekin Pathian hnaṭuantu in khi kan feng lo tikah thlarau hlo kanmah i kan runsuah vun ti ṭongfang khal khi Pathian a runsuah kanmah hmang i kan mithmuh rori a vun runsuah lawngah khin Pathian mi hman ti i vun ruak si le cu a ṭul lopi kan nor a thei. Cule a pahnihnak ah iksik awknak tla um thei ti, i nahsuaknak vek tla um thei. Cuihsin a pathumnak ah mah le mah tla kha i Pathian in hmang lo si ding ti i ruahnak dik lo nei i thanau awkter tla kha olte ti cu vek tla khi a um thei. Cunah khin kha vek si lo, Bible sungah cun rinumnak khi a poimawh hmaisa, Pathian si mi hlo runsuaktu, cule lawmman kan ngah ding kan ti khal i rinum te kan sim si ahcun nangmah i na sim le keimah i ka sim fang i an piangthar lo si khalah Pathian hmaika kan thlen tikah Pathian in lawmnak cu a bang rep ding kan rinum a si ahcun ti kha i Bible in zirh dan sin ka thei. Cunah i keimah rori in baptisma ka pe tengteng ding thu ka sim le tek maw, i kha vek kha ruat hlah sel thu sim sehla, i rinum zetin Pathian thu lung sehla leitlun kan dam sungah cumi ah Pathian in zaangfai kanmah i um lai rori kan mithmuh i Thlarau Thianghlim cangvaihnak kan hmuh le kan phu lo Pathian zaangfahnak Pathian kan thangṭhat pei ti cumi a um lo si khalah beidong lo in rinum tein Pathian hna ṭuan uh si. Cule member dinhmun khal in keimah pastor ka si ruangah ka rel cu si lo i, kan kawhhran i pastor maw, Sunday school in zirhtu maw, asilole nu le pa kan si khale, a laka um lo theitawk i kan fale i kan nau le kawhhran sung Pathian thu kan sim awknak kan rinum a si ahcun ti kha cucu malte i sau nawn ka run rel si cu lungawi. Si, na run relmi thawn pehpar awkin hitin kan ti sehla, tu kannih tla kha LEBC ah camp kan neih lai fang si, camp kan neihnak ah caan reipi in thla an rak cam cia. Tu khal si kawhhranpi khal in thla an cam cia. An nu le pa khal an fale hrang ziang cu thla an rak cam ning. Cutikah zawimi bik pawl hmangin Pathian in a nunnak a thleng timi kha kan thei kher lo mai thei. A pi le pu caan reipi a nu le pa i kum leng lo te an rak thla rak cam ruang, mah lo hmang tla si thei ka pe cu maw ka ti. Ṭuan khawm thluh khai tuan i Matthai sung ka sim bantukin a tuhtu a um i, a attu a um i, a attu lawng kha benefit kha lak thluh cuang lo. Cunah na run relmi zarin kawhhran pakhat ah, cunah keimah sia thang kawhhran va feh sehla, an kawhhran ka va fehnak ah mi piangthar pahnih khat rak um bang ta si, keimah hmangin, simnak hmangin. Khami ruangah a thusim tu keimah dinhmun khal siseh, hngalnak ding ka thlarau mi hleice, sia thang rak ti ka thlarau mi le hi tluk rak simnak piangthar ti credit laknak ding khal sullam pakhat hman um cuang lo kha kha. Cumi kha Pathian a hmang tlang khawm thluh ti si ṭheh hnuah a member pawl lala khan kha vek sile khi yang te pe. Nan Cun kan saya kan theih kha thupit venak cu kan sayapa nih ṭha tein rinum te mah le thi tawh an zirh sia cun ti hmuh thiam kha thupi. Culo le cu kannih cu a lenglam mi uar hmang mi phung a si tiah khan kha vek le kha vei hnih vek kha an rak hmannak ruang i rak piangthar si le cu kha van uar hleice, thlarau mi hleice vek rak ruah sul tla ol te ka pe cu maw. Cun khan kha thil kan thlir te khan kha kilkip zetin khi thlir sehla Bible khi tuan i sim zo bantukin a tuhtu le a tuan um bantukin thil pakhat a cang suaknak dingah sumpai zong kha rak pek tu tampi rak ṭuan khawmmi tampi a si timi te kha ka run sim ta deuh. Pe cu khan kha lungawi khawm tlang thluh seh, Pathian tu ah khan kha thinlung thiang tein kha khin khi mipi thinlung kha la siseh, a simtu thinlung kha damter bik ti kha ka run bet ta deuh siseh la. Ya. Asile kan thu ka run khai khawm ding i Pathian lamhruainak in tlen ciami pa le midang thawn a pehtlaih awk dan timi cu tuikar sin kha kan ṭheh i, himi na rak ngainak thawn in na bulpak nun ah midang thawn na pehtlaih awknak ah na innsungsang na kaihhruai dan ah siseh, cu ṭheh hnuah na nupi thawn siseh, cu ṭheh na nu le pa thawn siseh, na sungkua thawn siseh, midang thawn siseh, na pehtlaih awknak pawl ah khan kha harhdamnak le ṭhansonak lo pek ding kha beiseinak kan nei i, tuah ra dingmi kar khal ah siseh, tlen ciami pa le a hnaṭuan thawn pehtlaih awknak thu kha relnak kan nei ding i, cuti i rak ngai peh viau ding kha kan lo sawm i, cuti na ngainak thawn in pumhlum in kilkip in, Pathian mi sinak na ṭhanso viau ding kha beiseinak kan nei. Cunah in rak thlir viau ding kha siseh kan lo sawm, tampi kan lungawi.